Dali šunaja amen? Šunaja amen akana. Jekh pozdrav, selam inkerava sa amare dikhutnen, šukar alen amenge ki amari Roma EU TV portal. Selam inkerava isto amare popure generacien, kola so but pišingja amenge bare komentara, znači, već resle dži amende, ko kerela pe lafi tari asavki jekh legenda sar so i tano o amaro gosti avdive, o Dževat, em nadinama deka ka uspejna, znači, te o kriterije kola so tumen isi tumen, ka uspejna nekako te ana len ko than. Ko samo početak, mangava samo te zamolinav sa amare dikhutnen te delinen o video, kon so šaj, odnosno akaja informacija te delinen kon so šaj ko socijalna mreže, te šaj poveke džene, znači, te aven hem te oven ukoristime tari amari legenda. Me mora te najavinav deka paralelno amari televizija šaj te dikhel pe isto preku o YouTube, kova so, sar so tele navedimo već, Rio Sevgjul Sali trebalo te roden, hem ka oven o mogućnostija te dikhen, znači, preku YouTube. Ko principi tano dosta relativno, znači, ednostavno, khuvea ko YouTube, rodea Rio Sevgjul Sali i abonirinea upre ki desno strana, taka da uvek, znači, aktuelno ka ovel tumen informacije kola ka kerel pe lafi nešto amendar tari amari televizija, znači, taro amare eminentna gostija. No, isto te zamolinav sa e phralen, znači, pre te počina amare programaja, me već me gosteja dogovorisaljum, em alem zajedničko angjem odluka deka tumen ka ovel tumen o šajpa, isto tumare pučiba, tumare komentara normalno te postavinen len, normalno selam inkeren da šaj i akava ka ovel sikavde preku i o displej, znači, ka oven sikavde tumare komentara, taka da tumen šaj, znači, adava ka dikhel isto mo gosti da, znači, sa tumare selamija kola so ka resen dži amende. Agjaar, me na ačhilo mange ništa javer nego te ikalav me goste, odnosno te povikunav me goste taro backstage, o kako, o Sifu Dževat Ajvaz, odnosno Sifu, samo ko početak, Sifu, akana me da mangava te selam inkerav, šukar alo resla amenge. O Sifu Dževat Ajvaz, poštovanje. Ko samo početak ka mangav samo te objasninav amare dikhutnenge so značinela Sifu. Me da na džanljum, akana već džanava, ajde te objasnin. O Sifu? Sifu značinela adava kaj sian tu profesori, sa doktori, so završinena adava, soske si majstori, tu isi tu kalo pojaso ili ono tamo, tu sian normalno majstori. A so završinea previše, peti dan, šesti dan, onda do 10. dan, so sian sifu, to znači profesorina ko celo sporta da, za Shaolin Kung Fu, za Shaolin Kempo. Znači, popoznato i tano, neli, ko anava ko pišinena, te vakera profesor doktor Dževat Ajvaz, samo ko adava te vakera akana, tano sifu, asavko nešto sar profesor doktor. Isto, ake adava i tano. Dobro. Me selam inkerava tut, Sifu Dževat Ajvaz, agjaar, tu sian ipak ki profesija, znači, profesor doktor. A soske sian profesor doktor, adava ka vakerav le odma, soske tu sian predsedniko ko internacionalno federacija, ko Kung Fu hem Shaolin Kempo. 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 Shaolin Kempo. Znači, tu sian predsedateli ko Shaolin Kempo, odnosno ki federacija internacionalno, neli? I adaleske da dodelimo i tuke ko pravo than Sifu. Ja. Znači, Sifu Džev. Manglan amare dikhutnenge nešto te vakere? Doski me mangava te zahvalinav pe prvo tuke, i celo te manšafske, celo društvo, me tumenca but dičinava pe tumen so uspindena da akava sistem so mangena amare Romen te pomožinen, e čhajen, e čhaven, e romnjen, e Romen, jedino Roma so uspinden tumen preko gradi te keren akaja buti. Naročito me najviše dičinava pe tumenca i zahvalinav pe tu so vikindan ma kala tute, i plus kerava but baro pozdrav te publika sarine, ujedno me publika, i sa amare familijen, i sa ostalo amare Romen. Agjaar, akala tane sar so vakergjan, na samo me gostja, nego te gostja, em isi tu baro pozdrav taro o muhadžeri, muhadžer Sulejman Solomon, znači, jekh seljami kerela, tano novinari ki, znači, ki Francija. Normalno deka amen sem sa negde te čhave, barilem tuja, barilem te kole, akala pogotovo amen kola so bešaja kate, neli, ki Evropa, odnosno potočno ki Germanija, amen džanaja koj tano Sifu Dževat Ajvaz. Ja. Isi jekh phral kova so tano Ibraimov, imam pitanje. Ali na džanava akana, ako isi len pitanje, na te pišinen imam pitanje, nego slobodno postavinen tumare pitanje, pa me ka pokušina amaro ari o Dževat Ajvaz te odgovorinel tumenge. Agjaar. Sifu Dževat Ajvaz. Amen objasningjem ko samo početak so značinela, znači, Sifu, kova poem isi le, kova vrednost isi akava Sifu. Sifu našti dobinela sekoj. Naj. Znači, baro drumo isi dži kote manuš resela ko adava Sifu. Krajo, ko krajo. Naj, sa završinava škola, sporto, kova, sa so završinava, togaš počminea Sifu. Sifu proja, kotar Shaolin Kung Fu, Sifu više na postinela, završina sa. Super. Znači, amen objasningjem so značinela Sifu, me nadinava ma deka e dikhutnenge da tano već dovoljno jasno so značinela Sifu, amen na ka dža ko krajo, nego ka počina ko početak. Me mislinava deka ka slažine tu, ako amen počinaja amare pučibaja, znači, te dža. Agjaar, koj tano o Dževat Ajvaz? Kotar avela o Dževat Ajvaz, hem kozom berš isi le? Sar so džanena, me sijum bijamo ki Topana, tele ki mala, amen sine amen tele but džene, Maldžura, Pristivača, Gilanlije, sa naca, amen sijum barinum ko Topanlije. I me avava kotar Topana, a živinava celo vreme ki Šuto Orizari. I plus isi ma man akana pherdo ko septembar, pherdo inum 61 berš, dži berš 70 berš. Mašallah. 19 ili 69? 69. A, dobro. Ali šalinava ma. Naj problem, baš fino so šaline. Dobro, neli, soske ko sam Ama osetinava pe sa te vakere 35. Akava tano but važno. Manuš trebela, znači, te osetinel pe, sar so osetinela pe, agjaar tano. Me ko samo početak, znači, pre te dža akana ko live, amen već ačhilem ko odova deka avdive mange posebno i tano milo em drago. Mora ka te priznav, tu džanea deka amen dosta berša, znači, dikhava deka pratinea ma, dikhava deka podržinea ma maksimalno, lajkencar hem dosta berša pratinea ma, taka da avdive posebno mange čast, znači, asavke legendaja sar tu, romani legenda, te ovel ma adava mogućnost te bešav hem te kera lafi taro i karijera, odnosno jekh biografija asavke jekhe legendakiri, koga i tano lafi Sifu Dževat Ajvaz. Ajde, ki Topana. Ja. Ki Topana, znači, negde 1951. godina, mislim, bijemo se. To je tačno. 1951. godina. Ki Topana. Dali setinea tu ko adala vreme taro, te vakerav, ki mahala ko živinela ine pe, koga i Šutka panda na sine? E, doleske mangava te objasninava hari, adaja tano amen ki mahala sine amen but inteligentno čhave, ine amen moderno čhave, džuvlja, murša, amen sine amen kote i tekija. I tekija ine centar e Romengiri. Karši sine adaja tari Topana, upre ki kalja sine amare o džambazija, okola čorape so biknena, okote sine amen Pristivača, Madžura, a Baručije, Madžura, posle avena ine o Pristivačija. A tele bešajne kote o Kovačija, Amen hem ine adate tele, pa angle, amen o Roma, nikad na dža ine ko mahala, na smenea te džal ine ki mahala, te dža ka maren pe tu, ka khuven pe, i madžura, prištivača, na mangena ine nikako kontakt te ovel la tu. Ama adava puti, jedino čhavo so me so družinava pe ine, džava ine ko džambaza, ko prištivača, ko madžura, dža ine ki diskoteka, jedino me so družinava pe ine sa ine amare Romenca. Ko celo amare Romendar. Da. A sekasa sine ma ine kontakt. Sefo Dževat, keda nakhljan ki Šutka, dali živingjan uopšte ki Šutka? Amen prvo pa sine posle zemotres, ine amen ki Topana. Treta godina. Ate ine ki Topana barele, posle zemotres, 63. godina, koj ine o zemotres, ate bešlem nešto, mo dad namestinda o khero, kova namestinda o fino, i posle o 65. godina amen dželem ki Šuto Orizari. 65. godina, znači, palo, ko gradi, navodno koga, znači, već počingja te gradinel pe ki Šutka o khera ili te postavini Šutka, početak. Ja, od početok 65. godina amen selingja, amen sa ine ki Šutka, ko Šuto Orizari. Okej. Akana jekh pučiba, znači, ki Šutka reslen, tega sijan sine kozom berš otprilika? 15 godini, 14, 15 godini. 15, 16 beršengoro, te vakerava akana, terno manuš. Ja. Dobro. Tumen sien kozom phralja ki familija? Amen siem duj phenja, i šov phralja. Znači, ofto čhave. Ofto čhave, mi phen i Kemeta, dujto avela tano mo phral o Demiri, trito avava me, štarto avela tano mo phral o Žule, panšto avela mi phen i Badema, šovto avela tano mo phral o Naseri, a eftato avela tano mo phral o Bembela, i najtikno tano mo phral tano o Rečko. Kova so amen pozdravinaja le akana, neli? Znači, te koristina i prilika te kera selami sarinenge. Ofto čhave. Ofto čhave. Sijan kova ko redo? Trito. Trito ko redo. Dobro. Dali sine tu relativno, koga počingjan korkori tuke te otkrine deka o sporti tano, u stvari, adava so mangea le te kere? Sar šaj te objasnine amare ternenge, amare dikhutnenge, odnosno amenge da, primer, sar šaj te ovel manuš, te avel ko adava, te osetinel adala prva, te vakerav, neli, instinktija deka nešto akava i tano. Amen koga alum ki Šuto Orizari, amen sine amen but šukar život. Amen živinaja jugoslovensko sistem, preko titosko sistem, amende sine o džuvlja, o murša, but moderna. I amare phure manuša ine but inteligentija, sa školovanta, isi amen ine doktori, inženjera, profesora, isi amen ine, naročito ki Šutka, isi amen baro folklor, isi amen fudbaleri, isi amen ate košarka, isi amen igranka, diskoteka, amen živinaja ine but šužo život ko titosko vremeske. E, kana me počmindum te kerav, te khelav sar topka. I počmindum ki topka te kerav, mange na pasunda baš šukar. I posle počmindum ko folklor, ko rabotničko, amen džaja ine ko rabotničko, keraja ine, džaja ine ko Veles, togaš vikinela pe ine Tito Veles, džaja ine avtobusija, dobinaja ine baničke, kola, a džaja ine ko folklor khelaja. Ja, da, mange na pasunda. Ili makedonsko folklor? Na, na, romano ko, romano ko, Pralipe ko, romano. Amen keraja lafi sa ko romano. Sine o kulturno-umetničko društvo Pralipe? Ja, amen ko ine amen ate, amen ko folklor khelaja ine, topka isi amen, sa ine amen ate. Igranke isi amen, korzo isi amen, biljarde isi amen, diskoteke isi amen, sa ki Šutka sa isi amen adava vreme. Sa. I adava vreme ko počmindum ko folklor te khelav i posle džum za Tito Veles, adari dobindem hari halen, dok irandem me palal. I posle po hari postepeno me pokušum nešto, nane ma dovoka ljubav sine adaleske. I počmindum korkori me te kerav, te treninav nešto i ono. I šundum kaj isi ko rabotničko sar karata, karata do. Me počmindum adari te džav te dikhav sar džala i buti i ono tamo. I togaš ine o vreme sineske vreme kotar o Bruce Lee, na džanava dali slike sineske kotar o Bruce Lee, i o togaš ine Shaolin Kung Fu sikavela samo kotar o Bruce Lee, i me počmindum ko rabotničko nešto te džav hari te treninav adava vreme, i plus 70% počmindum me te korkori te treninav le. Amare romane čhavenca. I alo amenge togaš ki vojska te dža, i sine togaš ine poangle pre te dža ki vojska, rabotničko mora te dža ine ki Tetovo, 3 masek te ova ine adare kursi te dža, ja, pre te dža ki vojska. I amen dželem ki rabota, da ki vojska, ja te treninava ine nešto, i ujedno koga irandum pe pala, počmindum i sa amare romane čhavenca treninava nešto kova. Sve što, ama me ati ko sport zaljubisajlum preko slike kotar o Bruce Lee. Znači, ov sine to uzor te vakerav, neli? Ov ine mange mo primer. Ov ine mange mo primer. Ov ine mange mo primer. To bičhalal tuke jekh but seljami o Kjamuran Redžep. Ov sasto, te prenesini jekh baro seljami me but purane, em cenime prijateleske, prijateleske, kotar o Kjamurani, so kerela buti ki policija, e babaskoro unuko, ov kasetimo. Džanava le, džanava le, džanava le baš šukar. Ov da amaro čhavo topanlije. Znači, topansko. Ja. Baš. Ake me da pozdravinava isto Kjamurane. Amen ačhilem, znači, ko odova deka tu trenirinea sine čhaven. Ili trenirinea sine zaedno ko Rabotnički? Amen če ki početak trenina ine nešto, ama me ko Rabotničko isto treninava, pa nešto, ama ov ine samo Šotokan. Šotokan, ama na dželum but dugo i pale irandum, počmindum te trenina me korkori. Od 15 godine većinom sa me korkori počmindum, mandar korkori ki ideja, i e čhavenca ki Šutka trenina ine amen. I ki Tetovo so vakergjum, dželem ki Tetovo, a te da isto are trenindum, i posle dželem ki vojska. 1970. godina, dželem ki vojska. I džum ki vojska ko Novi Sad, i ate počmindum te trenina policijenca, ono tamo policija, ki vojna policija. Me onda so džum, 3 masek treninava ine kao ki obuka, ama posle džum ki policija, treninava ine policija zaedno ki vojska. Adava ki Makedonija, znači, 70-ta, 71. godina, keda sine ki vojska? 70-ta. 70-ta. Dobro. Ja. Dobro. Posle aljan tari vojska. I koga alum, problemi so, problemi koga alum kote i vojska, togaš ine sezona, te dičha koj šaj te dža, soske sa me hamala, me društvo, sa džele ine ma ine hamala, sa bare, bare generacija, sa moderna. O Zuko, o Ivče, but moderno narodo sine me hamala, sa sine moderno, ama ine nende razlika 5, 10 berš po razlika mandar, ja? Ama ola džele tane sa ine ko stranstvo, i me koga alum kote i vojska, i me onda predajndum pe za Nemačka te džav. A togaš ine bičhalena parovi samo džuvlenca, ine amen namera džuvlenca romnjaja te ava za Nemačka. I posle togaš ki Nemačka ko mangle, na mangle parovi te bičhalen, samo bičhale džuvlen. I togaš 1973. godina da te me bičhaldum e romnja za Nemačka korkori te avel. A, znači, oj sine prvo akate? Oj ine prvo manda trin kurko, me bičhaldum la, ni na džanela, ni lakri familija, ni mi familija na džanela. Me bičhaldum la akasaske adava, togaš ine, i sine togaš ine sa garantija te cidel mande da, ja. I posle trin kurke, jekh čhavo manze, inteligentno čhavo, me častindum le skoro 2000 evro, marke togaš ine, i on vakerela mange: Dževa, dža ko biro, odma priminena za Nemačka. I me preko 500 duši čhidum pe andre i pučava, vakerava, me mangava za Nemačka te džav. Me prijavindum pe pre 3 berš, soske me prijavindum pe pre vojska te džav za Nemačka. Soske me hamala sa vakerde mange. I ola mange pa so dža raketi ko pismo, dža tuke za Nemačka. I me koga alum ki Nemačka, a ine mi amine but šukar čhave, ine amine pandž džene hamala ine amine, o Muzo rahmetlija, o Topanlija, Kacoskoro čhavo, o Maremi, o Alija, pana but džene sine amine čhave, i alem ko Mannesmann, amen primisalem ko Mannesmann. I kote o Mannesmann počmindem atar, i me so alum ko Mannesmann te kera buti, dujto dive so resnum ki Germanija, me rodava o škole kote te džav te trenina pe. Ni džanava i čhib, ništo, ništo na džanava, a po rodava te trenina. Ja. Keda alen, akate keda alen, alen direktno ko Duisburg ili kote? Direktno ko Duisburg, ko Mannesmann, ko Ruhr. A ko Ruhr. Znači, keda alen akate, akate alen em akate ačhiljan. Na giljan. Akate. Ama dželum e javere državende, pija kova živindum, ono, o Duisburg. Agjaar. Ka ava ko države, akana kerava lafi, znači, tari Germanija, ko avera gradija na geljan, znači, na celi tari. Inum ne živindum isto, bešlum prvo ko Duisburg, posle selindum pe ko Ratingen, kote o Ratingen inum ne ko Düsseldorf, kote o Ratingen pale kote o Düsseldorf, pale ko Duisburg alo. Dobro. Te irana amen hari palal. Sifu Dževat, dali uopšte sine nesave, te vakera, akana i Makedonija, keda bešea sine, znači, negde, ajde te vakera, 69-ta, 70-ta godina, dali sine tumen nesave turneje, dali nešto kergjan preku rabotnički, dali reprezentiringjan nešto, sine tumen li asavke turniri? Adarik nane ma but nešto, samo adarik treninava nešto, ono tamo, samo trening. Te vakera profesionalno. No, ono tamo na sine ma nikako, nikako, nikako. Samo sine ma, započminum ki Germanija. Od 73. godina započminum ki Germanija. Većino karijera, ono tamo, sa osminum preku Germanija. Paralelno džaja sine ko Mannesmann ki buti hem trenirinea sine. Kerava ine ko Mannesmann buti, ujedno treninava. Duj dive so inum ki Germanija, samo me počnum sa hamalen kote o škole. O škole sine ko Casino Straße i sine ko podrumi. Me počnum ine kate doktor Jao, sine majstor Kim, majstor O, Sifu Maja. I sine sa, te me pučava kote pošukar te džav, i me prijavindum pe, me džava ki škola te prijavina pe, mašnaja, i okalo manuš so vakerela, ko ma treneri vakerela me, so akava alo kote mašnaja te treninel. I me vakerava me amaleske, pa tumačineske vakerava, leske interesinela dali me mašnaja avava, dali na, me platinava, le togaš ine 50 marki koštinela ko tri pute ko kurko. Me leske platinava, leske interesinela dali isi ma mašna i nane ma. Ma uglavnom, mitlija to. I od togaš počnu te prijav. Duj dive inum ki Germanija, me onda prijavindum pe za sport. Dali togaš sine isto i romnja tute čhavencar, čhave kola ili familijarno sian sine ili korkori? Oleske vakerava tuke, i romni sine mange trin kurke tane ola ko Nimberg ine, soske oj manda po angle me bičhaldum la ko Nimberg, i ko sa ko Nimberg, kote trin kurke, posle na trin kurke, štar kurke, posle me romnja me pale cidindum la ko Duisburg. I posle me odma za štare kurkenge, većina amare Roma ine isi len Heim, ama me štare kurkenge odma astardum stani, sose vakerela pe mora tu e džanlo hari, ja. Puče okole, puče okole, puče okole, puče okole. I avtobusi, o šoferi so ingarela amen ki buti, ono tamo, arakhla mange stani, ono tamo, me lum o stani, i onda me romnja da, i ate selinde amen sa ko Duisburg. Pošto tu džane deka me kerava ki, neli, ki Common Integration Centrum ko Duisburg buti, kerava, znači, buti Romencar, i adaleske mora ka te pučav tu, keda aljan ko samo početak ki Germanija, sar sine, sar snađisalan li čhibaja? E, nikako. I doleske mangava te objasninav tuke hari akala amare publike te asan peske hari, i po interesantno te ovel. Amen me amale e muzoja, džane amaro muzo rahmetli ane ko phuleski lokhi. Amen džaja te roda tendžera. Amen duj kurke rodaja tendžera, našti te arakha tendžera, te kera amenge krao, patidžani, piperi, romano, džane. Amen nane siklem pana nemačko habe, ono tamo. Amen rodaja ine o piperi, o gravo i o maro. Ujedno rodaja ine sapuni. O sapuni so rodaja ine, i džanem ki samo poslužuja ine, laja jekh sapuni, o muzo mo ama vakerela: Dževat, akava sapuni. Džane, po angle sine amende o sapuni te more, džane, sa so sine o šeja, o tola, adale te nangove. I o mo amal vakerela: Dževat, akava tano sapuni, i amen laja o sapuni, adava, kinaja celo komplet, avaja khere, dža me amale te tuširina amen, mor, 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 niklo ništo, nisavi pena. A so tano adava? Kira, ko francusko kira. E, akana džanaja so tano kira, ama togaš amen na džanaja so tano, niko nane ni te objasninen amenge. Doleske me tumenge dičhina pe tumenca, tumenca but dičhina pe, mo čhavo te avel, me unuka te avel, me tumenca dičhina pe, soske amare čhave isi len akana mogućnost sa dokumente te provat, te čitinen socijalno ili ko rata, o pašoši, kova, sa isi len. I na trebela te platinen. Amen ine but baro problemi sine amen, amen sa prenca, vastenca, čaretea, o tamo. Ama ko sa kratko sapuni, o kira, o francuska, amen mor, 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 nizi ka niklo. I ko dža ko samo poslužujena, vakera so akava, tumačinena jekh mama, adava tano kira, mule asandal. Ake, davaj. Akava mora sine te pučav, pošto me džanava svakodnevno isi ma adava so manušenca kola so avena akate, znači, isi len problemi e čhibaja, hem džanava deka but pharo i tano, znači, te istaknen pe, neli, la prva korakija ko inostranstvo i kultura, te šaj te, pogotovo i čhib kova na džanea, but i pharo. Samo izvini, amen te kote Jugoslavija, kote Titosko manuša, one, amen ine sa nekulturna, amen ine sa phiravde, amen na len kultura ki Nemačka. Naj, amen na len kultura ki Nemačka. Soske amen ine sa ine so alem ki Nemačka, amen koga alem od početak te ava akate, amen mora te ovel amen osmoletka završimo, ja, mora te ovel to završimo ka i vojska, ja, i mora te džane te čitine latinica, i kerde amen testi, dali siem normalno ili nane nenormalno. I tu položinea adava testi, i togaš ava bič lena tu ki Germanija te ave. Aha, znači, khere da već kergjen sine adava testi. Amen trin puti testija. Aha, aha. Preko birovija li togaš, manuša? Amen, amen sa preko biro. Preko biro. I, okej, amen ale ki Skopje i preko biro alem amen akate ki Nemačka. Amen alem 400 duši o Germani, sa kerda amen teste. Mora te ovel amen osmoletka, mora te ovel amen završina nemačko, akava ine i vojska, i sa ine kerda amen testi dali em normalno ili nenormalno, i togaš dozvolinde amenge te ava ki Germanija. Ako adava testi položine, tu našti te ave. Jekh baro pozdrav isto taro Orfe Alievski, tari Kumanovo i tano, ko Tizilo bešela, znači, baro pozdrav sine amen kerela tu. O, sa so pozdrav mandar isto, but res. Ake, gare. U redu, adala prva korakja amen već akana objasningjem, sar sine, znači, e dževateske keda alo akate car terno manuš ki Germanija, znači, na sine jednostavno te, neli, te snađinel pe, hem ki buti, hem paralelno te irana amen, znači, pale amen ki amari tema, soske, sian tu, odnosno, akate, džanea. Trening hem buti. Šaj li te objasnine akana sar šaj akava te kombinirine? Dali tano vremensko i nemoguće? Objasninav tuke adaleske, i akava so vakerava tuke sa stvarno, nane fantazija ili nešto, akava sa so vakerava i tano stvarno, me alum ko Mannesmann, keraja tri smene buti. Isi amen kotar o 6 o sati dži ko 2, kotar o 2 dži ko sati 10, kotar o 10 o sati dži ko sabale dži ko 6 o sati, isi amen tri smene buti. Ja? E, akana o problemi sine mande, koga džava ine me ko Mannesmann, me kerava ine ko Mannesmann buti, i kotar buti koga avava, primer, pala ko ručko, bešava khere duj, trin, štar saatja, i me hamala, izvina so ka vakerav, me lenge, me hamalenge, neko lok hulenge i phuv sa, me hamala sa počminde pivo te pijen, počminde te phiren, te keren, a me počminde te lav jekh vreća, vreća kotar o pesoko, kožno, džava ine ko parko, ko parko, ko vedao, lav i vreća, phirindo adarek, da, zakačinava ine ki granka, svako dive treninava, samo treninava ine po duj, trin saatja. Ja? Avava, i me hamala, i mi familija, naročito mi familija, me hamala, ostalo narodo, sa ine mange vakerda kao dževati ki Skopje sine but moderno, ama sa alo ki Germanija sa ine dilisalilo. I kerde 99% dilino. Ama me manuš, šaj te uspinel, samo te ačhol pe cileste, mora tu te ačhove adale cileste, ja? Mora tu te ačhove. I me ko smene, me da sinum ine ženimo, isto avena ine familija, ono tamo, ama man ine, isto koga sine ma vreme, džava ki škola, duj saatja treninava, ko Casino Straße, ko podrumi sine adate škola, adate ine, duj saatja sine me trin puti ko kurko, trin puti ko kurko sako dive džava ine ko po duj saatja treningo, a okolo ostalo džava ine ko parko, ko kurme treninava ine. Pa dobro, keda dikhe, znači, koliko si pro adava mesto te vakerav interes i pendžargjovela talenti. Talenti keda manuši isi le, znači, bez razlika dali tano pevači, dali tano muzičari, dali tano talentirimo sportisti, pendžargjovela deka poviše, znači, sekova slobodno vreme investirinela normalno ko odova. Sifu, Dževat. Agjaar, man interesinela ma akana pohari te khuva više ko adava delo, kote so počinela o Sifu Dževat te vakerav te iklol više taro Mannesmann, hem te džal ko profi. E, dosta mangava te objasninav tuke samo kratko. Amen kerava ine pandž be treninava, sako dive ko treniko, i ko manes masini ine amende treniko, sine ine škola, fino sa završindum, isi ma ine togaš panda, me ko manes ma koga kerava ine buti, da ono tamo i dobindem, me položindum za prvi dan, to je prvi dan avala otke kalo pojasa, dujto dan položindum isto kalo pojasa isi ine ma. E togaš ko manes ma sine Abfindung, za phanili o manes ma. I ola dende amen Abfindung po 5000 marke. I me so kerdum adava Abfindung koga dobindum, ja, i me mangum te phrava menge škole. Ujedno, me rodindum škole te phrava, ama me na mangum te bešav khere, kerava kova Wachdienst. Ujedno buti arakhlo mange, kerava Wachdienst ko Mülheim, ko Duisburg, kontrolinava ine vordaja, o fabrike kontrolinava ono tamo sa, ama ujedno treninava ine ujedno, i pa ke kerem treniko, i plus phradum mange jekh škola. E, akana, so o problemi kote so sine kate, ama, a kate prvo te dikhe kova interesantno. Ko prvi dan te položinav. I niko na slažinena pe adala, soske me but brzo uspindum te položinav adava. Sa se uspindum. Soske me 70, 80% me sa avrijal trenindum. Me džine ma ine pandž majstora. Isi ma ine ko Rajna Sarijevski, ko Sifu Maja isi ine ma, ko Doktor Jao isi ine ma. Me sekaste lenda sar učinava ine, ma ine ma pandž učitelja, ujedno dodajnava ine tehnike lično mre. E, akana, koga alo mange te položinav, položibaske za prvi dan, soske amende o položibe isi tu prvo parno pojas, avala tuke žuto pojas, zeleno pojas, avala tuke posle plavo pojas, posle avala kafealo pojas, posle avala tuke prvi dan kalo pojas te položine. E me koga položinum či ko kafealo, e trebela te položinav za prvi dan, za kalo pojas, o treneri na o majstor, o treneri so učinav, oleske na slažinda pe te položinav me za prvi dan. I akana okova glavno majstori pučela, soske na muke e dževate te položinel, ov i tano šukar, ono, na, ov trebela te udžarel, ono tamo, trebela pana trin berš te udžarel te položinel za prvi dan. I akava Kinezi tano, ov i tano doktor Jao, ov vakerela, šun, akana me dikhava e dževate, ov i tano but sposobno. Ako tu la kera iklovela ko takmičenje, ako marda tu, ov dobinela to than. Ako ov izgubinda, vakerda, ov na trebela te položinel. I akana, me adava na džanava so o problemi, i avela ko Kinezi doktor, pučela mande, šun so vakerava tuke me akana. Tu mora te mare tu te majstore. Ov i te na ine le treti dan. Sar šaj te marav, vakerava, me lea siklovava, lesta me našti te marav pe olea, ov i tano mo učenik. Šun akari, vakerela, o Kinezi vakerela mange. Ov i tano ine togaš ine osmi dan. I ov vakerela mange ka, ako tu izgubindan leste, tu više mande ki škola na smine te ave, i tu mande, nane tu više mande ki škola te učine. Ako tu dobindan leste, tu leske ko than dobinea, tu šaj te predajne o časija. I me nane ma nisavo šansa so te kerav. I nane ma so te kerav sa. Kedinde pe 500 duši, soske sijam internacionalno Verband, tu džane so adava Verband, sa celo škole, ono tamo. Ine amen doktor Jao, majstor ovo, majstor Kim, ono tamo. Sa o škole kedinde amen. I o majstori vakerela mange, tu mora lea te mare tu. I me ate, nane javer čhane, me iklovava ko ring, ov iklovela ko ring. Nane javer izbor. Nane javer, soske ova darakerda ma, ova vakerda tu mande više na smine. A tano adava mo ljubav, mo život, me mora te kerav nešto. I me iklovava, o manuš so te kerel mange pe vasta, me čhija pe upre ko voze, vrtinava pe ko ušino ma vašikeri, pe kavla kate ko šero, pe lokta ko phu, i nane te uštilo više. I o manuš, o Kinezi, ikalela po pojas, kalo pojas, ov mange čhivela mange odma te, tak, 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 phandela ma pojas, od ate si tu inam treneri ki škola. Kozom berš sine tu togaš? Togaš ine ma ko 20, 25, ko manes ma so završinum, 5 godini, tačno, 25 beršengoro. Dobro. Agjaar, sine mi kerena tu but selamija, resena dži akate, i me pretpostavim deka agjaar ka ovel, normalno, jekh sretno manuš keda mande, normalno deka but kerena tu, me pozdravinava len. Pozdravinena tu, agjaar te dikhav. Akate o Kjamurani Redžep pišingja, zamolingja ma te šaj, dali ka šaj te javinel tuke posle i emisija. Šaj. Šaj. Ajde, adava da završingjem. Selam e Dževateske, o Naser Asanov. Selam kerela tuke, bičhalela tuke bare selami. Isto manda sarinenge. Da. Ake o Ilmu Unikat, i ov da selam baro ko kako Dževati, pozdrav baro taro Hanover. Ov sasto, isto manda baro pozdrav. Ake, panda jekh o mo phral, mo babe, isto ov da bičhalela tuke baro selami, mo phral tano rođen. Hem amen akana te orientirina amen, te fokusirina amen ko adava, znači, kova so, ake već, Hasan Dževat, King of Kung Fu. Ja. Pendžarena to manuša, kova i šukar. Pendžarena ma samo, izvini, samo te pučav tu, šaj li. Soske mande o manuša na samo amare Roma so džanena ma, ja. Na mangava te kerav čalumi, ono tamo. Ma džanena ma celo sveto, svako nacija. Soske man isi ma kontakt so cela nacija. Da. Džanava, džanava. Me da sijum sine jekh delo tutar, ali pokasno ka vakerav odova. Okej. Okej. Agjaar, koja sine tuke osvetno daska ki ti karijera, te počneve ti karijera? Znači, ko akava sport. Keda sine o momenti, keda vakergjan, okej, adava sine o Entscheidung, adava sine, znači, o momenti kova sine mro, koristingjum le maksimalno i agjaar, znači, počmingjum mi karijera ko akava sport te gradina. Soske me oj točka ne vakerdum, me kerdum ko Wachdienst, em škole džava ine, ujedno sar akana so položindum, so vakerdum ko dindam o majstori, koga dikhlum o majstori kalda po pojas presta, preku 500 duši dela ma po pojas, adava mange but vredinda. I mande ki godi kalo to, znači, me inum akaleske bijamo. Man ine odobor volja, i togaš me počmindum preku sport te živina. Mane, mi buti preku sport. Znači, to hobi kergjan le Hauptgeschäft. Znači, Geschäft, ama za svaki slučaj me kerdum, posle kerdum sa Personenschutz, Sicherheitsdienst, Wachdienst, Bodyguard, on alum či ko Personenschutz, učindum ekstra škola adaleske, posle ka vakerav tumenge adaleske, ama me mislindum sa adata i mi penzija adatar te dobinava preku sport. Da, da. Sa preku sporta na mo beruf, ja. Znači, odova i odskočno daska. Od koga počingjan o pojas te del tu, znači, o majstori, koga već navodno tut te najavinda tu deka tu sian o treneri, deka tu ka trenirine više ki adaja škola, znači, adaja sine tuke adaja odskočno daska te šaj karijera već te kere ko akava sport. Agjaar ka mukha. Tačno? E, super. Tačno. E, akana agjaar. O Dževati panda nane Sifu, nego Dževat. Ko adava momenti. Panda togaš inum Dževat, ja. Počinela već? Sine ma dan trega. To znači dan. Prvo dan ine tu. Togaš ine ma prvi dan. Ake, ja. Prvi dan sine tu. I akana sar džala podorik. O treningija džala, tu već trenirinea, paralelno trenirinea manušen, familija da isi tu? Ne, khere? Moment. Isi ma familija, ka dose vakerav ki familija. Isi ma familija, mo dad, mi daj, me phralja, me phralja, me kova, ono tamo. Me dan danaska me lenge, sarinenge izvininav pe lenge, but izvininav pe lenge, sa me familijake. Nikad na sine ma vreme me te bešav e familija. Mo dad avela kotar i Skopje, mi daj avela kotar i Skopje, me phralja avena mande, niko me na sijum ine khere. Me samo avava ine sovava, tušerinava pe, avrijal ko treniko, ki škola, koti škola, predajnava, posle počminava te kerav sa bodyguard, ki buti, i avava sabale. Me sar iklovava kotar o 4 o sati pala ko ručko, i me avava khere ko 6 o sati, ko 8 o sati. Svako dive. Ponedeljek, subota, nedela, svako dive. Prazniko, Nova godina, Božiko, ono tamo, Vasilica, Đurdani, celo vreme mi nikad na sijum ine ko kher. Znači, me izmangava te vakerava, izvinava pe sa me familijake, Nane namerno, ama me injum so ka, zaljubimo injum ine adava ko sport, injum ine i plus džava ine but ko takmičenje, to jest ke na mangava te objasninav tuke hari. Da. Soske koja so našti te dobine, samo te položine, me džava ine ko takmičenje, džava sine ko, počmindum kotar o zeleno pojas, pana kalo pojas na sine ma, me počmindum ko takmičenje te džav ki Germanija. Agjaar, uvek platinela pe nešto. Sekoj platinela. Nik, bez razlika savi buti kerea, znači platinea. Me džanava deka dali sian aktivisti ko nisavo političko sektori, dali sian muzičari, dali sian pevači, dali sian sportisti, akaja tani cena so sekoj jekh individuum platinela. Znači, ja, ne khere, i familija na dikhela pe, ko najšuže, te vakerava akana, neli, veselbe ko kova uvek falinea. Sar sine i familija, sar akceptirinela sine ti romni, pretežno te čhave? Ka objasninav tuke akana kratko, man isi man ine but bari sreća, mande i romni dozvolinda mange sa. Ja. Mora te vakere Devlesko pravo. I oj mande adava respektirinda, soske me lake vakerdum od početak. Me injum previše zaljubimo adaleske, soske oj vakerda mange, mora te vakerav akava lafi, ili ka muke mande, ili ka muke o sport. Me vakerdum ka mukav tute, a me o sport na mukava. Ja? Me džanava javera kratko, hari, me džanava i manuša vakerena džanea so, koga pučena len o romnja, i flaša ili man, ola vakerena i flaša. A mande me obratno. Soske ola vakerena mangea mande ili mangea i o sport. Me vakerdum o sport više mangava nego tute. Ama o problem posle za siklili adalea, i siklili skoro 30, 45 godini, oj siklili adava sistem, oj džanela, soske me lelum la manca jekh primer, isto me bročete štrefe lelum, lelum len manca ko takmičenje, me lelum len o sabale kotar 8 o sati dži ko 10 o sati račate, samo ko takmičenje, ko turneja džana, i ola koga dikhena ine adate phage, danda, brza pomoć, ovo tamo, i ola jekh far ale tane, i više na ale, i više na ale tane, i džanena so buti kerava. I ola vakerena me našti adava te dikha. Ja. Da. I mora te pučav tut akava akana. Dževat. Kera lafi taro, mora ka žurnalističko pučiba te ovel. A, slobodno puč, slobodno. Da, i kad bi irane o vreme, dali bi promenine barem odova? Te ove poviše familijaja, te ove poviše čhavenca, te ove poviše romnjaja, te investirine poviše vreme lenge? Mora te objasninav tuke, ja. A, ko tvoje pitanje me, mange but, akava život so živindum či akana, me but šukar osetinava pe. Mange sine me stranata, mange ine but šukar. Me nikad na patindum nešto ono tamo, te patinav nešto ono tamo. Me osetinava pe, mange trebela o narodo. Bi narodosko me našti te živinav. Dikh, ka le primer kana me pherava paše 27 berš, me inum ki penzija, a me inum svako dive avrijale. Me iklova tancirinava, iklova avrijal ko kova. Celo mi familija džanela, me svako dive inum avrijale. Ola mi familija, ola nikad na pučena ma, džanena kaj na sijum me ko kher. I samo pučena ma ko telefoni, so isi novo, ono, ama te aven kara mande, ono tamo, nikad ola džanena kaj me na sijum ko kher. Me inum siklum non stop avrijale. Soske bi narodosko me našti te živinav, nikad. Počingjan te, keda reslan te irana amen pale ko adava kaj so ačhilem. Znači, aljan ki Germanija, da, aljan ki Germanija, hem počingjan te trenirine. Više na trenirine sine o, počingjan te trenirine Shaolin Kung Fu o stil. Ja. Shaolin Kung Fu, o Shaolin Kempo. Da, a ki Makedonija na trenirine sine adava. Na, ki togaš jugoslovensko vreme na sine adava sport. Dobro. Samo ki jugoslovensko vreme ine togaš, samo sine Shotokan. Karata, Shotokan. Ama Kung Fu, oda Shaolin Kempo, daj, adale vremese na sine nikako. Da. Shotokan i tano nešto so pobarno, znači, ko iranibe tano pobarno. Soske na mangava te uvredinav javere manuše, javer sporte, ja, razuminea? Mange svako sporti šukari, svako sporti šukari, koj mangela šaj te, ko isi le volja, kova sport mangela te kerel, neka kerel, ama mange pasunela ine Shaolin Kung Fu, o Shaolin Kempo. Soske tano pobrzo hari? Amen. O brzina, ko than mrdela, na, tu džare, ako tu džaja odma angle, tu khuja ko sekundi panč udarca. Da, da, adava ine o razlog soske, znači, rešingjan o stili te promenine. Ja, soske me probi, deka, soske but džene na džanena. Ma isi ma džudžica, Zesfa Tajgu, isi ma efta kale pojasa. Džusu, karate do. Zesfa Tajgu, okolenge kola so na džanena, i tano samo odbrana. Ajde. Džudžica tano odbrana. Ma isi ma karate do, karate isto isi ma prvi dan, isi ma isto prvi dan. E, odoleske me sa probindum, kova testi seko kole te, ama mani najviše pasisajlo Shaolin Kempo, u Shaolin Kung Fu zove. Adava sine, znači, o razlog soske rešisalilan ko javer stili te počine. Na samo avrijale, soske mi buti sine, me kerava sa bacivači buti, tu mora te džane te mare tu avrijal ko ulice, soske ulice tane maribaja, ov lela i pepelara, kako te pepelara, lela šiši, lela i stolica, lela sa, tu mora te džane sa, Zesfa Tajgu Kung Fu, mora te ove sposobno, soske većino but džene ko sport tane učinena, ama avrijal ko ulica našti, a me 46 berš kerava ko ulice buti, so razno, razno manušenca. Okej. Počinjan te dža ko, znači, više ko turnirija. Te irana amen akana, počinjan, znači, turnirija, kate ki Germanija, počinjan ko razno razna, neli, ala turnije te phire, internacionalno, nacionalno, lokalno. Internacionalno, za sve. Za sve. Ja, internacionalno. Kozom vreme? Sako internacionalno. Doleske kova puti me kerdum ko Facebook lafi da e čhavenge da mora te puče tumare majstorin, dali tano ne deka ov i tano ko internacionalno. Soske većina isi o Roma, man te razuminen ma pogrešno. Me na mangava te uvredinav nikas ili te potceninav. Samo me mangava lenge informacija te da. Soske većina o Roma dena i sa e pumare čhaven ki škola. Ole nane le završimo ništo. Ole isi le samo prvi dan završimo. Ole mora te ole ko internacionalno, mitli da to ko. Ole mora te ole licenc mora te ole. A soske me trin berš učindum škola ko Dizerdo, samo za licenc. Tu mora te ol licenc te ol tu. I posle ma adava manuš ko mangela škole te završinel, dobinela prvi dan ili drugi dan, ov mora te del o treneri te bičhalel le, te učinel za licenc, te ole dozvola, te šaj ov da te phravel škola. Ako ov na adava nane le licenc, ov učina kalo pojas, oleski škola so ka phravel, ni deka nane internacionalno. Ov i tano samo da te ko klubi. Da, da. Manglum te dža hari ko jekh tikno prilog, te sikava o prilog so pripremingjum. Me nadinava deka tu šaj te komentirine, adaleske ačhagjum namerno o glaso, da bi te šaj te, neli, te dikha dali ka uspina te komentirine da. Znači, kote sian, kote kergjan la, te vakerav, slike, me nadinava deka ka uspinel mange tehnički te završinav le. Agjaar. Samo nakratko, sekunda. Okej. Namerno na ka mukav o glaso, ta bi te šaj te, agjaar. Ka počina katare. Dali dikhena ko rekviziti? Akala tane lično me tehnike, akala tane lično me ideja. Lično Da. Me kerava ka ideja. Me ki škola dodajnava o tehnika kokori kerava len. Školava mislinava tehnika. Agjaar, ka dža. Dikha ka tano blokirine ale, odma khuvele levo vasteja tano, i ko pro khuvele tele, i ola ka automatik khuvele bukse ko da ko muj. Na trebela but te rodel kokori, ka avela peske kokori ko manuš. Dobro. Izvinava, znači, nane akana profesionalno, pharo sine mange vremensko, našti uspinav, znači, te ikalav akala, adaleske me nadinava deka na ka zamerinen. Važno i tano te dikha. Akate tano isto sa blokirinea levo čhivea tu upre ko vozduh, khuvea le ki men palal, i levo pre khuvea le ki koča, kokori avela sar roba, i khuvea le ko korlo. Akate blokirinea le ko sa napadinela, te samo irane ova, telal phagja leski musi, dikh tela khuvea pa kova, i pale tele ko kova ko bubre khuvea le, i pravo khuvea le ko muj. Automatsko kokori tano, na trebela tuke but te mrdine, o kokori ko udarco avela tuke kokori. Znači, reflektija, la, o refleksija tane. Kokori sa khuvea le, avela tuke automatski kokori. Ja kao napadinea pala khuvea le, isto kole prea i se cidea le prea. Na trebela te kokori prea i khuvea le upro ko muj. Samo prenca buti kere. Dobro. Ajmo dže podorik. A akate dikhea sa khuvea le, ono blokirinea, ono iranea levo strana, ono ko prea khuvea le ko muj. Te nane le vreme ole te ol či baš tute. Samo te objasnina amare dikhutnenge, adava so marela, znači, tano o Sifu Dževat. Na, adava so mardo. Akate blokirinea le, odma ko khujba, odma khuvea le upre. A, ci na slika. Ega. Khuvea le, odma zakačine i sa kokori avela pesi, kokori. Na trebela ništo ko than, tuke trebela samo 20 santima, 30 santima than, okova ostalo sa kokori ka ovel prema ki tehnika. Znači, te ovel razmah taro 20 dži ko 30 santimi, adava tano sasvim dovoljno te šaj akava te kere. Trine dženeca, štare dženeca te mare tu. Na trebela tuke poviše. Znači, akate pala te napadinel, tu džaja khuvea le tele, odma automatski desno elbon i ko muj khuvea le, sa jekhe vastea. Sa akava kere jekhe vastea. Sa jekhe vastea. Dobro. E, akana ka avav, hari te vakera, popurane slike. E, akava tano ki Šutka. Ko inum ko odmor, khel kerdum e čhaven, treninavin e čhavenge. Akava tano mo pečati, mo zname. Akava tano ko kung fu, akava ko inum ine terno. Prvo puti ki Germanija, ko galum ki Nemačka. Akava 17 bešengoro, akaja ki Šutka, akata počmindum ko 15 beš. Akala me škole, a akava tano da Antonija so položinda, akala me učenikija. Akava Zoran Tarabić, akava specijalna tehnika, ko vozduh mora te khuvel le. Akava sa letačko udarca. Akava tano mo stil, akava tano ki škola mande. I ake tano Bodo, akava mo učeniki, akava Mustafa isto dobinda manda kale pojasa but. Skoro 300 džene so dobinde manda, akava tano doktor Jao, tano mo majstori sisi, i Sifu Maja sisi. Akava sa ki Germanija li sine? Akava sa ki Germanija ko škole, manda kate čhiva pe salto 10 dženendar. Ko salto ko vozduh. Akate sa dobinava pokale ko evropsko majstor, ko najdobro učenje. Akate sa khuvela ma betone ko šero, betoni phagava, akate betoni phagava. Akate ko letačko udarco khuvava le ko upre ko muj. Akate špaga upre, akala sa me učenikija, me majstor, me učenikija, a mi mo majstori lengo. Znači, o lolo pojas isi tu, parno palo. Kotar prvi dan, to, akate mi 10. dan diploma nevi, najnevi tani miri tane da. 2006. godina keruma. Znači, nikad naj kasno, a? Naj. Znači, isi tu jekh filmi, te dikh ate ko phuro, sa me mukhu ko video sa kerava tehnika, si ke bičhaldum tuke, ama nane baš tute. Akava kote, akana šaj te objasnine amenge akava. Akava sa ki Nemačka, sa ki Nemačka, sa ki Nemačka. Sa ki Nemačka. Sa ki Nemačka. Više karijera uspindum me sa ki Nemačka. Me te zahvalinav pe Germanija, ki Evropa. Me sa ki Nemačka. Kotar 21 beš ine ma, či akana sa ki Nemačka. Akala sa so dikhea sa ki Nemačka. Akala me diplome tane, isi ma preko 400 duše. 400. Ade sa ki Nemačka. Mangava te izgledinav agjaar. E pa, doleske vakera, mangava te objasninav tuke, soske većino Na mangava te uvredžinav amare Romen, soske šaj te ola man pogrešno te razuminen ma. Manuš i tano nikad nane phuro. Kote o problemi? O problemi trebela pe o sport. Ja? I o sport. Nije važno so haja, na trebela te pazine so haja, me hava svašto. Ja? Nije bilo so bilo, me hava. Ama o sport, me panda isi ma akana skoro paše 70, avdive prastandum 10 kilometra phirava. Neka počmindum, džava ko Optenumine, kotar o Duisburg, ko Mülheim, kotar o Mülheim či ko Essen, kotar o Essen či ko Mülheim, kotar o Mülheim či ko Duisburg, sa phirindo phirdum. A isi ma auto, isi ma sa, ama adava za figura, za telo, za dviživanje. Eka koga dikhea tu, kotar o Duisburg či ko Mülheim, isi tu skoro 25 kilometra. I 25 kilometra isi tu či ko Essen, 50 kilometra. Ajba, džajba, avela tuke 100 kilometra. Pa ne trebela ine 6 sač, 7 sač. Samo dželo či ko centar, pilom pani i pale dajte phirdum. Ja, ja, ja. Dikhe, nikad o manuš o telo, znači, sar ka, me barem agjaar sar so svatinava, znači, o telo sar ka hranine le, sar ka neguine le, agjaar ov tu da ka neguinel. Isto adava. I luludi, ako tu na čhivea lake pani, ka pere, ka mera, ako čhivea o pani, ov dvižinela, phravgola, phravgola, phravgola. Soske većina Roma, šaj te vakerav nešto, ja? Većina amare Roma, na mangava te vakerav lenge soske me skoro 45 berš cigara na pušindum. Me kola na pilum, kafa na pilum, ništo, samo pijava, ake so pijava, Vital pani, Vital pani, ake. Samo Vital pani, nane alkohol, nane kola, ništa, ništa. Soske većina o narodo mislinena preku sporto ka ove te pače ubico, ka mudare, ka kere, naj, najbaro bari disciplina isi tu ko sport. O sport sikavela tuke disciplina, te džane sa pazinea tu, te džane kasa kerea lafi, na smine te pušine, na smine te ove agresivi, na smine te odma te mare tu, na smine te čore, isto sa preku sport. Sa tu adaja disciplina dobinea la sa preku sport. Barem tu sian ine mo učeniko, tu sian ine para man, tu džane koga ine mande ko treningo, koga sian ine, tu mora te ol tu disciplina, mora te ki kenefa na sminea te dža. Tu mora te puče ma, dali šaj te dža ki kenefa. Tačno, tačno. Uve togaš trenirala sine amen, ali ka ava ko odova pokasno ka kera lafi, nakratko, znači, matiko deka mera falinama, ali me džanava, normalno džanava tu sar mo crni. Znači, amen trenirina isto tute ki škola. Ali vakergjum oto potom ka ava i ko adava da, mange važno te dobinen amare dikhutne kola tut na pendžarena tu, znači te džanen koj tano o Sifu Dževat Ajvaz, na kerela pe lafi taro bilo koj ki ulica, nego kerela pe lafi taro manuš kova so mukla tragja ki romani populacija, na samo nacionalno, na samo lokalno, nego internacionalno mukla jekh traga. Kova so, znači, dokumentacija isi tutar, hem ki Amerika deka geljan, ali ko akava, znači, akana, amen ka čhova ko odova deka sian akademik ki Germanija, počingjan, znači, ko turnirija te dža, počingjan već te otkrine adava talenti kova so ine tute. Sar alo, kozom vreme trebogja tuke te počine te phrave već poviše škole, pa te dža, neli, ki Amerika, i nane ine, kola ine adala, te vakerav, pozivija kola so sine te. Baš adava šukar puča, doske akana, akana me doske dičinava pe tumenca, naročito tumaro grupa so ine, sar ine. Me tumenca stvarno, me unuka te mera, stvarno me tumenca but dičinava pe, so tumen but pomožinea amare romane čhaven, čhaven, so isi len but bari šansa. Primer, me ka vakerav tuke jekh primer, e sate, me dobindum o škole, man isi ma ine koncesija, dobindum, duj berš učindum la. Ama Gewerbe na dela man o gradi, o Stadt Duisburg. Na dela ma, maltretirinela ma o škole mande sine, me predenava čase, ama nane ma Gewerbe. A soske na? Se hovavela ma, ava tajsa, hovava kote, ava kova kurko, ava kova masek, ovo tamo, džao koleste, džao koleste, džao koleste, koga na džanea sa gramatika i ono tamo, ono tamo. E, doleske mangava te vakerav, akava sistem. Seko maltretirinela tu, seko se deka, a nane ma koj sine manuš ma te pomožinel ma so te kera, ola mange vakerde škola te phrava, phravdum, koncesija sine ma, licenci sine ma, diplome sine ma, a na dena ma. E, akana. I sine akate ko Duisburg, isi vikinela pe Kafe Korze, tanc lokale upre. Slučajno me džum ko tanc, khelava tanco adarik, poznajndum jekhe džuvlja, i slučajno hasa prijatelja, i džuvli vakerela mange so sian ko Beruf. Ja vakera, me inum sportisti, isi ma karate, vakera, kate isi ma škola, ono to. I oj vakerela mange, ja, mange isto mi kičma dukhala, da, ono, tamo, ja vakera, av mande ki škola, ka sikavav tut gimnastika, na trebela tut operacija, na trebela tut ništo, ono, tamo, nikako. I oj mande ka avela ki škola, sikavava lake, ono, tamo. E, akana, o problemi soj. I me late vakerava, izvini, vakerava, ma isi ma škola, ono, tamo, ama nane ma koncesija, našti te phrava škola. I oj mange vakerela, soske našti te phrave škola? So isi tut? Ake vakera mi diploma, ake mi koncesija, ake mi sala, ake mo Vertrag, ake isi ma ko, vakera, man zajebinena ma duj berš. Ja vakera, ma se kldina, vakera, me ka kerav termin, a me džuvlja uopšte na džanava la. I oj kerela ko Rathaus, ko Sonnewer Straße, ate kerela ine Gewerbe po angle ine, i ola javinela pe, termini kerela, i oj pučela so trebela adarik te džal. I lela i diploma, i koncesija lela mandar, i o Vertrag lela e salakiri, ono, tamo. So džumle džuvljaja date, e džuvljaja dobindum 5 minutija, a me trebela ine duj berš. Pale te zahvalina pe, i džuvli kerda mange so dobindum i koncesija e školenge. Dobro, togaš na siem sine amen o Roma odote adaleske. Pa, odoleske vakera me tumenca dičinava pe, soske me sa doživindum. Isi amare terne čhajen, čhave, isi tumen but šansa tumende. Tova sine amen normalno deka ka ovel tumen so privilegij, ka ovel privilegirime. Ajde, da, o pitanje. Agjaar, pre to pitanja te dža, te pozdravina hem te selaminira sa amare dikhutnen, jekh bare but pozdravi isi tu, ake me pokušinava, kozom so šaj ko displeja te sikavav, na sumninava ko odova deka but mangena tu, amare Roma. Znači, ni me da mangava sarinen, isto. Isto me da mangava sarinen. Znači, agjaar, čak o Agroni vakerela amaro romano IP man. Ov sasto pozdravini manda but. Ake pozdrav. O phral o Demo isto pozdravinela tu hem vakerela deka sine le prilika, znači, pre duj berš, gelen ko jekh restorani, kote so tu, o kinesko restorani ine zaedno, ja? Pre duj berš. Ake i ov da, znači, selaminkerela tu. Demo manda but baro. Agjaar, Sifu Dževat, pre te dža ko adava. Ja. O škola počingjan te phrave, akate već ki Germanija tegaš. Ja. Pred ki Amerika te dža, neli? Ja, ja. Okej, kozom škole sine tu togaš, ko adava vreme? Dosta mangava te objasninav lenge. Ma ine ma prvo štar škole, me prvo phravdum škola ko Duisburg, ko Casinostraße, ko Oberhausen sine ma škola, ko Wesel sine ma škola i ko Dinslaken sine ma škola. Štar škole sine ma, i me školenca počminava, ta sine živinava. Ama ujedno kerava ine buti sa bacivači. Bučina adava na džanena, ko displej kerava ine, kerava ine ko displej, ko Duisburg, ko centar sine adate, ko Casinostraße sine o italijansko, ko Salvador, ate sine o kotar o sati 10 dži ki sabale, svako dive, celo Duisburg, bandito, Zuhälter, rokara, kola, celo i mafija, sa adate ine, me ate počminum te kerav buti da isto adate. Dobro ka beš. E, kana. Ko sport. E, ko sport isi so phravdum o škole, tu džaja ko takmičenje. Ja, ko takmičenje, ko džaja, tu dobine internacionalno manušenca isi tu kontakt. Ja. A ine amen kontakt kote Amerika, kote Engleska, kote Francuska, kote Belgija, sa internacional. E, koga sijum me ko internacional ko takmičenje, me dobindum evropsko manuš. E, kana akava mangava te objasninav tuke, sa o sistem restlum, ine jekh crnci Amerikanci. O crnci tano, so ka dikhe le slabo, ono tamo, i leskoro pro, džane sar, ake kale. I kela po pro, samo tak, tik, tak, tak. Nane tu šansa, sarine ov dobinela, a me akale dobina, kana alo me lea. O pro lesko uštela sa tehnika, džane sar, pa, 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 našti te dobina le. E, akana alo me te ovav le ko ring, te dobina evropsko majster. O manuš kerela, me izbeginava, me uzme izbeginava, akala setinava, akala sati, čhivela pe maškar leste, ono tamo, palo manuš i te našti. Evo, akana isi me jekh ideja. I ov so vazdela akate mo zatitoro. I o manuš so vazdela, me khuvava le, le ko pro tela, le ko pro zakačindum, i vena leske čhinadum, i pelo. Okole preja mangla te khuva, me khuvava adale isto ki vena, i tačka arakhlum leske, i ate pelum, i ate dobinum Evropa majster. Ko Akava, akava me šaj isto te, samo te podržinav, soske čačipnaske me dikhlum tut ki akcija, keda sijum sine ko jekh diskoteka, dikhlum jekh kratko samo, kerel sine tu sar izbacivači buti, i odote dikhlum tu i ko uživo, ali ka vakerav tuke posle, znači, akava, ka kerav tare hari poviše lafi, koj sine, znači, o Sifu Dževat. Mangava jekh rubrika, replika te mukav, rubrika te šaj te dikhen amare isto sar funkcionirala sine ki škola tute. Dali ka složine tu odova? Ja. Ajde. E, ajde. Akava tano sine tano ki škola za Titoske, za rođendan. Posle o Tito mulo 80. godina, koga mulo Tito, ama amen pana slavinajne Titosko rođendan. Akava sine jugoslovensko klubi. Akava tano tikno tano mo čhavo, o Gvidoni. Akava tano mo čhavo tikno Gvidoni, akate sine le skoro 3 berš. Na, mo me 87., ta ov ide 84. Ja, 3 berš akate, 3 berš ine akate. Dobro. Okola so tane sa, akava sine but publika, sa šo kerava ine, isto sa šo. Akala sa me učenike tane adate. Akava kote sine, ko Duisburg? Ko Duisburg, ko jugoslovensko klubi sine ki sala. Okej. Togaš ine adava vreme ine jugoslovensko klubi. Ama keda ine šo. 1987. godina, ja. A kaj brzina? E Dževateskiri koj na. Adava tano kung fu, Shaolin kung fu, ja. Soske na smine te majne le, se tele ki phuvi sa betoni. Ka phagel nešto. Ja, te na khuve le, da. Akate sa napadinela tu, tu mora te kere tehnika, te avel i tehnika, sekundi te perave le tele, tu te ma tol tu nikako riziko. Ama so džala ki godi akana, tuke keda bešea ko asavke natprevara, primer akana ko akala kate ko kerela pe, soj tano sar mentalno tu pripreminea tu ko akala? Me na trebela te pripreminav pe, mange automatski, se tu manuš koga treninela, te dikhljan o Charlie Chaplin, koga ko filmi, džane ključo so kerela buti, ja? Koga treninea, automatski te vasta, tu na trebela te misline nikako. Tu te džana korkori te vasta. Na trebela više te misline, te odoboka berš kerea adava. Znači, adala tane kombinacije kola soj andre i godi već, te vakera, blokirimi, na trebela te misline nikako. I godi automatski džala adava. Automatski džala, samo koja tehnika počmine tu, samo odma dža angle. Na trebela te misline nikako. Povezime tane tehnikaja. Ja. Na ne postoji gogja te kere. Tehnika, na trebela samo te, korkori pes mudarela, mande ništo na kerela. Dobro. Ni korkori pes mudarela, manca na ništo. I se ko tehnike me dodajnava korkori mandar. Me dodajnava ekvaš kung fu, ekvaš džudžica, ekvaš tai chi, ekvaš okova. Sa korkori me sostajnava tehnike mande. E, akana. Soske man isi ma pandž učitelja, trenira, ama o tehnike 70, 60% dodajnava len me korkori. E okola manuša so treninena, e me sikavava sa specijalno tehnika, adala tehnika ola nikad na dikhle. Adala tane lično mre tehnike. Dali avdive ki praktika kerela pe akala te tehnike? Dali ki praksa negde vaver te da ko škole koristinena pe? A, to but džene da 60%, but džene isi le, 60% sa mi praksa. Soske o majstori na sminela seko tehnika koga sikavela. Adale tehnikate tu mora te odbrana, tu te dobine. Nije važno dali isi ma 90 berš, dali isi ma 6 berš, me dobinava lako i tano terno. Me dobinava le pale. Soske mi tehnike isi o blokade i khujba. Ali but i važno i brzina, mislinava. i brzina i tehnika, soske većino but džene adava na džanena, tu mora te ove sa labavo, na smine te ikere tut, te stegine tut, kova tu izgubine automatsko kondicija, celo ti kondicija. Tu mora te ove sa labavo, ama ko than koga avea, ko than koga te avea te khuve, tu sa ti energija mora te čhive sa adate. Aha. Adaske trebela tuke najari 20 berš te trenine, adaja tehnika čitave. A kate već amare dikhutne mislinava deka pretpostavinena ve so ka kerel akana o Sifu Dževat Ajvaz. Akate kerava betojna, phagava betojna, akate redinava po pandž kotora betojna, akate ka kerava vaste, elbum, šerea, vastea, i ankante, elbum, i ko vozduh čhivava. Dali ozbiljno nekogaš povredisalo, me pretpostavinava deka akava često kergjan le, dali nekogaš sine nesi povreda? E, akadoske mangava te objasninav tuke, nane nešto čalo mi ono tamo. Man isi ma but bari sreća, nama plus o treniko kova kerea, tu našti te, ma niko na pokušina te khuvel ma ko takmičenje, ko turneja, avrijal e 76 berš avrijal. Pana niko na khuda ma jekh šamarka ili te ova plava kova. Me našti te dozvolinava adava, soske tu izgubinea to muj. Toliko. Me sa olende kerava le, čistinava len sako than. Nikad na se minum osigurimo me ko telo mro, mi tehnikate. A kak, na primer, me marava pe nekase, košava pe, kerav, me nikad na mišindum me phralen te vikinav, nikad na mišindum me familija te čhijav. Me sa završinava mo problemi sa me kokori. A kate dali sine tu već predlogija ki Amerika te dža ili sian sine panda kate samo ki Germanija fokusirimo? Doske mangum te vakerav tuke, to sa kea tane sine ko takmičenje, ko turneja, ko dža, tu dža internacionalno turnenca, ja? I tu poznajne Amerikancija, policija, ovo, akate ko ankante šerea, čhija pe ko vozduh, i akate phagava, i akate. Ja. I tu koga dža ko takmičenje, ko turneja, ko ono tamo, tu dobine internacionalno manuša. Isi tu tuje internacionalno manuša. I tu ako si ola na mangena što, tu mora te ove stvarno. I ka vakerav tuke primer, aj vake, puč. Na, na, šunav tut, šunav tut. I te kate soske većino ki Amerika ili ki Evropa, tu, ili tu bacivača ko sian, ja, ili bodyguard so sian, tu na smine te kere šo, tu mora te koncentrine tut, te ove disciplinio, te ove, te khuve manuše te na uštel. Odova sine mo pučiba akana, dali isi nesavi specijalno tehnika, ko kerela pe lafi taro akava phagiba o kola te vakera o betone, o betonke, dali specijalno akana, savi tehnika? Ate nane tehnika, ate treniko, treniko, tu trenea, to treniko, me ko zidija marav pe zidoja, me marav pe e grankaja, me marav pe e zidoja, khuvava sa ko zidija, ko khuvava sa ono tamo. Šaj te objasnine hari akala bukja akana, kate akala slike. Akava tano učeniko kote Šaolin, učeniko Antonio Siciliano, ov i mande položina do šesti dan, do šest kale pojasa, akana tano ki Italija, phravda škola, i ov da položina me majstoreste, ko Sifi, a me vikinava le Sifi Umaja, i ole ov položina, te ov da isto akana položina ki Italija, 10. dan isi le. Akava kote sine, niso natprevar li so sine? Akava tano isto ko učeniko mro, ki Italija phravda škola. I akava filmi kerda. Aha. Akava tano jekh vrsta sar Istorija, istorija. Ja, ja. Istorija, manda. Manda, soske ov tano mo učeniko, kaste počminem te trenina, i kaste ov položinda, i ov dičinela pe me majstoreja, i dičinela pe ov mancar. Akava tano mongolco akana. Mongolco, ov tano Sifi Umaja, a me leso, ov da isto mo majstori, lesko majstori da isto. Soske me predstavindum le, adari tingalav le. A to majstori, znači leste siklilan isto? Ov tano mo majstori, so leste so lum 10. dan. 10. dan, dobro. Akava tano Mongolo tano kote Kina, kote Kina, alo tano ki Holandija, i alo tano ki Holandija, akana tano i generalo, generale sa e vojska so treninela, i vojska so treninela, ov i generali. Ki Holandija. Ki Holandija treninela. Ja. A kozom berš isi le? Akana isi le skoro 90 berš pherda, pre šov masek. I panda treninela? Ja. Dali džanela phuripa akana, o kerea lafi taro Shaolin Kempo? Dali uopšte džanena ola phuripa? Soske najverovatno deka 90 beršen zavisinela do čik tutar ko manuš. Ako tu dvižine, ako beše, haja, pije, haja, na mrdinea, na dvižinea tu, na kerea tu ništo, to normalno. Se tu džanea, barem tu si inteligenti čo. A ked dikhe minut ko 500 manuš ko sveto aj vađeva, dikhe? Da, da, okej. Okej. 500 ko celo sveto inum. E, kava ta so učinum leste Rajna Sarijevski. A soj tano, Germanco? Ov i tano Germani. Deseti dani si le završen. Deseti dani, a? Ajde, kao, ov treninela sa e policijen ki Nemačka. E, kao so me, jak me sum tigari. Akala manda slika sikavala, jo, tate, kaj inum me lesko učeniko. Aka me školate kičija. Dobro, sar šaj te rupine, akava, e, ka objasninav tuke adaleske da sar šaj te rupine o manuša. Ja, kava tane kotaro than rupine, ale. A obično aparate ine amen, togaš na ine hendi ili nešto kova to vreme. O problemi tano, kerava jekh rupa. Sa jekh rupa ko bunari koga mangea te kere, rande bunar. Jekh rupa čhivea. I čhivea ine mange 5 kila ko pro katar, i 5 kila katar, tano 10 kila. I svako dive siklove te rupine upre. Razumine? Treninea. Treninea o muskulija, treninea, treninea, treninea. I tu koga ikalea adava, i tu odma ko vozduh rupinea. Ama trebela tuke dugo treningo. Sa treningo. Akate dikhea sar phaga o betoni, o akate khuvola ma, čhivea pe, a kote ka sikhe, sa khuvola ma ko betoni, ko šero. Akate ki Germanija. I sa ki Germanija, kava so dikhea, sa ki Germanija. Dobro. E kata, ama, e kate sa ki Germanija. E kata so vakerava kova internacionalno so isi. Ja, akate si me, ake dava školenc. A kava so vakerava tuke internacionalno mora te ovel. O majstori našti te ovel samo ki škola, ke tu mora te ovel internacionalno, kao mo učeniko. Bro. Akala životinje so predstavinena, tigari, panteri, dali tano adava stili? Udarci, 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 udarci. Udarci, okej, aha. Ake kote bešela o Italijanci kote phrada i škola, Antonio Siciliano. Ake tano, ov i tano sa me tehnika čorda, i dosi sa uspinda, dikhea so sa mandar siklo, i sa so rupinela, dikhea sa me so rupina, ov da rupinela, o tehnika. Ko rupiba. Sa me tehnik bela. E doleske, ake dikhea kate sa sikavela te phagel betonja, mangava te objasninav tuke baši leske, ja? Oleske kava Italijani, ala ov i tano bokseri sine, ja? I sine isi Bosanca hamala, i vakerela isi amen jekh manuš Jugoslovenci ko Duisburg si le škole. I okra, ja, okra me ka avav te dikhav le. I ov avela adate, i predstavinela pe maj mo hamala te, o Acko Feridi, pendžarela ma le, i ov mange me sikavava leske, ov mange ka khuvav tut akava, ka khuvav tut akava, ka kera, ov ine bokseri. Dobro, kera, me tuke sikavava katar pahari, pahari, tu ka khuve ma. I ov mangela te kerel ma ladžake ki škola. A ki škola, mande ki škola 500 duši. I me manušenge vakerava okolin ki škola, i tu vakerava, dali kale Italijanceske vakerava, beš. Khuv ma kote so mange. Ama ka khuvav tu, ka phagav te da. Ja, vakerava, tu phag, me danda, nego tu. I ov si tano mande, me samo andrese duj tehnike, andra, pelo, brza pomoć, lelem le, ingalden me ki bolnica, 14 dive ine ki bolnica, i kota 14 dive alo tano kara mande ki škola, i najbolo učeniko ulo, i mande najbolo položinda. O Demo pa nek pučiba isi le, vakerela agjaar. Puč le, jekh mo prijateli dikhlja le ki akcija. O manuš pelo bez te khuvel le, palo kan pipingja le, puč le pozdrav. Objasni me pana, na razuminava. A o prašanje tano deka nisavo manuš, keda dikhlja tut ki akcija, bez te khuvel le, već o manuš pelo. Ja. Dara tari dar. Ja. To je tačno. To je tačno. Dobro. Akala sine, znači, jekh ake te objasnina amare dikhutnenge deka koj tano o Sifu Dževat Ajvaz, te šaj te ovel amen poviše, znači, džandipa te džana kasa kera lafi, nane akava bilo koj, pale vakerava, akava tano jekh dživdi legenda, kova so šaj samo te ove, te služini amenge sar primer, em te ove amenge jekh primer, sar amare čhave, terne čhave kola so isi len adala talentija, znači, ali posle ka kera tare poopširno hem podetalno lafi. Te dža, Teodorik, dobingjan već, palo odova dobingjan kratko vreme, dobingjan jekh poziv ili ponuda ki Amerika. E, alo kada adaleske manga te vakerav tuke, inum ko takmičenje, ko takmičenje isi ma ine prvo ponuda, prvo tumen bisterden, soske pre ponuda ki Amerika, me inum ine ki Kina, trin berš. Tačno, tačno, ki Kina. Ja. Izvini, samo jekh pučiba, kana te na bistrav. Ikera amen ki Germanija. Ko adava vreme keda sijan sine tu ki Germanija, akate doboka aktivno, školenca, kolenca. Dali postojnela ine nesavo Rom, paralelno so živinela ki, so pendžarele tu, so živinela ine ki Germanija, kova so isto sine te vakera, sportsko aktivirimo ili angažirimo? Te vakerav tuke iskreno, me na džanava nikase Roma Irlanda e. Samo akana džanava, akana save čhave, akana so kerena, akala generacija, terne isi amen duj trin džene, jekh kote i Francuska, jekh. Ali togaš ko odova vreme, znači, na vreme na nije niko, me sijum ine jedino. Dobro, ki Kina gela. E, ka objasninav tuke bašo adale kinasko, soske tu džane kate isi tu Sportbund, ko Duisburg, za internacionalno. Soske internacionalna trebela sine te džal pe ko 400, 700 duše trebela te džal, kotar celo sveto trebela te džal, samo 40 džene te džan ki Kina ko Shaolin kempo. Soske akana tane ko Shaolin kempo nane so sine togaš ine but bare disciplina. Taro kozom 40 džene, taro kozom džene, 40 džene odberinena. Kotar 700 duše trebela 40 džene te džan. Dobro. Ama internacionalno, na? Internacionalno Sportbund, kotar 40, samo 40 džene, koti Nemačka prijavindena pe amen efta džene. O Sportbund platinela 30.000 evro za Kina, so trebela te učinen, ama mora te vazde germansko zname, to normalno. Ja. Ama tu te sajne ola te kerena tu testija. Tu akana mora te kere celo programa, te mare tu. Tu mora efta dženenca te mare tu. Tu mora betoni te phage. Tu mora šerea te phage betona. Tu mora te mare tu efta dženenca te našo, te maren tu stvarno, te khuje tu, te mare tu ritiga. A tu na smine. I sa adalen manušen sa me peradum len, dobindum len, položindum i ono tamo, i ola mange vakerde, ajva Dževat, tu džaja za Kina. I me džum za Kina, o škola čhile, o škola na rumisalile, i o škola čhile, i posle ki Kina, kova sijum ine ekstra so učinum Shaolin kempo, soske na mangava te vakera but dženenge, a ki tano amaro zname, kotar Shaolin, ja, o pečate adava. A znači, sarine kola so lena sine than togaš ko Shaolin, mora sine sa tijek te toa za ti. Ja, mora te leski znak. I adava amaro ačhilo adate. Ali mora sine lengere šeja te phirave, te šine tu. Sa keravo, mora do, lajne ko ulica, habaska, ve, ti. Amen ine amen sabale ko 4 o sati uštaja. Ja, ko 4 o sati sabale ušteja, či ko sati 10, tu samo isi tu ko 4 sajta 15 minuta pauza, ko 4 sajta 15 minuta pauza, ja. I amen ine lajne ulicendar, lajne habaske khere koko, ama non stop trening. So hajne adari? Pirinči, salata, pirinči, salata. Aj, mora te kere meditacion, treningo, koncentririne tu, te koncentrine tu, te kere tu, mora te ovel tu bari disciplina. Ja, te kerdan okova evropsko sistem, sar akana dikhava terne čhave so kerena, na, ja, da te sija sa bubačka, na smenea te mrdine to muj, te mrdine da te, samo treningo, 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 treningo. Znači, ine razlika te vakerava akana ki Evropa, dži kote ine ki Germanija o trening, hem adari ki ine dok razlika. Mi, 80%, 90% razlika. Dobro. Doboka li ine, znači, disciplina bari? But. Dali promeninda tut sar manuš isto, te vakera, adava način e treningea? Znači, tu mentalno da vaver manuš te ove, te vakera, ipak ko meditirinea, me džanava, me da isto akate pokušina meditirina. Dali adalea primer više energija, tako, dali funkcionira uopšte meditacija? Adava tuke ka objasnina tuke, ka pokušina te objasnina tuke, ja. Adava tano meditacija, on te kerea tuke natrešno telo. kote o natrešnjo telo smirinea te živce, te nerve, sa. I tu adale koga te meditacion treninea, tu na sian odma agresivi. Tu na sian nikako nervozno. Tu smirinea o stres, i depresija. I primer, me akana te kini sa o manuš te košo me, te provocirino me, prvo dikhava le, dikhava, kontrolinava le, na si me ko, na, direktno te mare. Me marava kole manuše, primer, ko napadinela ma. A me pokušinava le kulturno te ubedinava le 80%, 90% za manuškano pravo, pa hari, pa hari te dobinava le, te smirinava le, te ubedinava le, soske tu, i jak te dža foja, gege foja eksplodirela. E, ko počminela foja, tu smirinea le, tu mora te osetine le, sa kova stili te smirine le, te ko, ma te ol tu problemi, ma te dža te phanlove, te kere, isi sa e trika, e, ko napadinela tu, togaš isi tu pravo. Ama meditacion, 99% smirinela sa o stres so isi tu ko kher. I o bol, primer dukhala tu vogi, ja? Te koncentrinea, te kere meditacion, samo koncentrinea te ko vogi, ja? I adava nakhela tutar. Ko dukhala tu to šero, koncentrinea te ko šero. Samo adate mislinea, me koncentrinea, samo adate, i smirinea sa o nerve, sa o živce, kos, sa celo natrešno telo sa smirinea. To je stvarno i to adava. Me doživinava adava. Me, uz dugo poštovanje me romnjake, koja so me izuzetno pozdravinava, e mangava isto me romnja, mora te pozdravinava la, hem te bičhalava la meditacija, posledno vreme but agresivno pa da rakerela. Prema. Okej. Bičhalava la, ka sikava la ke meditacion. Šala, šala, isi ma. Džanava, džanava, džanava. Okej. Agjaar, ki Amerika. Ja, ki policija, akana si ki policija, ja? Ki policija, sa počinu ki policija. I me arakhljum akate si, soske isi ma dikhlani adava o majstore, o kerela ki treninela e policija. Ko zatvor, ko kova treninela policija. I koga me položi. O Rajna Sarajevski, ja? Ov za celo Nemačka ov treninela e policija. Ov i tano sar šefi za celo Nordrhein-Westfalen, ja? Eka, a me koga džajem ko takmičenje ono tamo, i ov isi za svaki slučaj nambursarilo. Ja, akana neko te meninel le, i ov mangini, vakerela: Dževat, molim te, tu mora te dža te predajne čaša ko školo. I me džava te predajne čaša, soske nane razlika, soske primer, kad tu džanea ti programa, tu džanea to kova, i tu nane tu but opasno, teškocija te ol tu nešto. Ja, šaj te ol trema, ama tu mora te džanea sa te sistem. I me sa džanava zes vatage okola tane žužica, ono tamo, e policijin treninava. I počminum te treninava ko Duisburg, počminum ko Düsseldorf te treninava, i ujedno pendžarden bare manušen te dža ki Amerika. E, aka ki Amerika, ko alo ma ta, i ola mange dena ma, ange, dena ma 5000 dolara, te džav ki Amerika te treninava e policije. E, akana me so kerava? Ama isi ma kate škole. Me so kerava, date, vakerava, ka probina me kokori te džav. Me dželum kokori ki Amerika, dželum treninava, date, ono tamo fino. Ama da ki Amerika našti te kere šo, a te sa testinde tu, probinena tu. Sa probinena tu te kere te mare tu, sar stvarno marea tu, stvarno kere zes vatage, stvarno kere kuve. Seko dikhlal te pokušinel tu te peravol tu, se sian tu konkurencija, tu avea kote i Evropa. Ola sa pokušinena mange te peraven ma, te keren ma, me sa ine dobindum le, ine te peradum le, i ola te ola keda ma, me tuja kerava fatrak pandžebešenge. Me vakerava, izvini, vakerava, me na khuvava fatrak, me prvo te khava pale. Me pale avava ki Nemačka, pale khuvava, dujto puti dželum ki Amerika, i ko trito puti kerdum lafi e romnjaja, lele me čhave, e romnjaja, e čhaven, ono tamo, zaedno, i plus mo phral o Demiri, o Demiri so tano pobro manca, ov isi le završimo karata, ov isi le prvi dan karata, este dan isi me phrale, e Demire, so čhivava pe adaja ko, ov tano ko parno odelo, me ko kalo odelo so čhivava pe. Ov tano mo phral, o Demiri, ole da ine le prvi dan, i dželem ki Amerika, i koga dželem ki Amerika, bešlem trin berš adate, i o čhavo mange meriba ine jekh, but namoromo, but, but, but namoromo, o čhavo našti te vazdol po šero, i amen, isi ma džav ko doftori, lav e doftorestar adava potvrda kaj stvarno mo čhavo namoromo, iran ko avioni, kote avioni, ko Düsseldorf, ki klinika, ki bolnica, e čhave sa čhide le vestačko kote bolnica, ono tamo, a kada adava te tano mo phral ki Amerika, i atar irandum pe pale. E doske mangava kasa te čhinava pe pale, doske ki Amerika mangava te vakerav tumenge, Interesantno nešto. Šaj li te vakerav tumenge? Ajde, ajde, ajde. Akava o Sezeiro, o Abdi Bajram, ake dikha o Sezeiri, so ate, ake Abdi Bajrameski daj Mukadeza. Ja? Akaja. Akaja, akaja te Abdi Bajrameski daj ki Amerika ko New York. Leski tani oj, čiki si tu, dobro, o Sezeiri, da. Dobro, akaja koj? A, sigurno dikha. Adava ko NATO, baš ko NATO adate. Aha, tu sian akava, akate. Akava mo phral, akava mo tkode, akava me, akava mi romni, akava mi bori, togaš i akava mo čhavo. Dobro. Dobro. Meri si amen se slike, aštirka. I so mangava te vakerav tumen akava interesantno. Kaske me priznajnava. Akava isto ko New York, me čhavea, me priznajnava jekhe Romeske, o anav lesko, akava ko NATO. Ake to akava o Sezeiri. Ov i tani Mukadeze, Abdi Bajrameskiri daj, i o čhavo. Ja, akava si mo čhavo, akava me, akava mi romni, akava togaš i bivšo bori, ja. Dobro. Ake kale Romeske me priznajnava, ka vakerav tuke soske priznajnava. Ov i tano Romine, te džane o šero akate so ko dizo, odoleske perela o kako. Ov i tano Abdi Bajramesko tano o čhavo, ov vikinela pe Sezari, ov i tano ine Grkikaja ženimo, isi le duj čhave, jekh doktori, jekh i čhajkova, ama mukla pe, posle lela e Mukadeza. Me inum ko New York, ko New York, ov i tano adava Rom sine o Sezeiri, ov i tano predsedniko za celo crkve za New York. Ja? E, akana. Soske me leske priznajnava. Ov alo tano adate ki policija i pučela koj akava manuša, akava vakerena ov i tano Jugoslovenci, soske ov i tano 1941., 42. godina, o preko rijeka našlo za Amerika. Ki borba. Preko rijeka. I me koga athe ko New York, i ov avela so Dallas limuzina i štar bodyguard isi le. I avela athe i ov pučela amerikansko, me odgovorinava soske me avava kote Evropa. Kotar ave kote Evropa, kote Jugoslavija. I ov pučela ma kotar ave kote Jugoslavija. Vakerav kote Makedonija. Pa kotar ave kote Makedonija? Pa me avava kote Šutka, ov mange tu sian Rom. Vakerav me sijum Rom. O manuš so ka dikhel lepotari, glumco, džanaja sar to, so četiri bodyguardo, limuzina. Nane pobaro frajeri lestar ko celo New York. Ja. Akana, me srećno so ka vakerav, pučela ma kasko čhavo injan. Vakerav me inum Isosko čhavo, o šoferi, o Gilanlija. Ej, vakerav, mo amal ine manca ki borba, ine adava ono tamo, ki vojska. I odma o manuš čhingarda ma ki večera, koga čhingarda ma ki večera, 700 duše, a me na džanava kaj te phirav ko New York, 24 miliona, kote ka džane te phire, a me nevo inum. I ov avela limuzina, dali čhingarda mange 700 duše večera, i koga dikhaja te i Mukadeza rahmetlija, koga ulo phune, ov da mulo, o Romi preko leste adala, adava manuš, mange me našti te bistrava adale manuše, khuda mange ko srce. I ov isi le pojma o svemu, o svemu, na postojinela so na džanela ko život. Kako, agjaar, Sifo Dževat, jekh interesno slika isi ma. Ajde, ajde. Ema ka interesine len isto. Šaj li te objasnine kova poznato manuš akate? Akate te džanena ko filmo Čiki Čano Šublardo. O prvo, o dujto. Da, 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 leske, vakerav poznato. Ov tano i me inum baš leste. Akava tano lesko o zameniko, o Kinezi. Akava baš leste tano o Čizmić kote i Bosna, ole da isi le četvrti dan. Akava tano kote i Hrvatska tano isi le ole da četvrtani dan, Zoran Tarabić. Akava Grko tano isto isi le četvrti dan. A da o Šublardo so isi le ko Shaolin Kung Fu, me i da. Da, ake dikhe. Dobro, dali sine nekogaš nisave, ajde vakerava, akana ko nisave filmija, dali sine nekogaš nisave ponuda? Hollywood ili bilo kaj? To kratko, to phral, stvarno, no, ova, to ne so, neko razlog te da. Ma ine ma but bari ponuda, but, but. Ama me irandum pe zaradi e čhaveske. Ja? Irandum pe čhaveske, mande više vredinda o čhavo, nebo karijere, soske me spasinum e čhavesko život, ake šućur, o čhavo ma akana dživdo, isi le duj čhave, ženimo, to znači me spasinum lesko život. A pale isto sijum pale karijera, pale kate alum ki Germanija, pale sijum pale. Ama spasinum e čhavesko život. Šaj te ačhove sine ki Amerika, deka Zastalno. Zastalno. Ka dža sine sigurno. Ki filmija da ka snimina ine sa. Kove sine ko filmija da ko kova, neli? Sa, ali sa, sa. Dobro. O čhavo više vredi da mange, ja? E, sigurno. I posle kate počminum ki Germanija koga alum, irando pe kote Amerika, pa isi ma sreća so me škola ačhila adate, so na rumindum me dokumentija, mo phral ruminda pe dokumentija, ov dželo ki Skopje, mo phral Demiri, i pale alo, phral, te kera tuke dokumentija, pale šaj te kera tuke, togaš isi šansa te kera tuke dokument. Ona, ov mangla peske te ačhol ki Skopje, ake ačhilo dan danas ki Skopje. Irasela tari Amerika. Ja. Počingjan školen. E, kako greo be, ko objasnjav tuke akana. Soske manuše ko isi le rezerva-love, ja? Gela škola, soske ki Amerika zaradindum, rezerva-love, soske me koga alum, me mora ine te lav jekh stani, me pučlum kote najšužo stani, soske čhaveske. Ola mange vakerde ko Ratingen, ko Breitscheid, ja, ko Ratingen. Essen, Breitscheid. Ja. E, me da se vakerava, okej, me džava adarik, ola mange pučena ma ine, aj ma te produžina but, isi tu li love, vakerava dobro, vakerava, o pare nae, mande mo čhavo mirovni ki bolnica, ako trebela me ka platinav tumenge kirija unapred e beršeske, i ola vakerde mange, okej, ko printi knjižka, alles klar. E, kako isi tu o pare, trošisali le. E, akana, ko alum kote Amerika, o love džele, tu mora te kere buti. Ja. I počminum te kera buti, bacivač, ko diskotek. E, počminum ko diskotek te kera buti, ko počminum ko diskoteka te kera, počminum ko kazino te kera buti, privatno ko kazino, ko kova. Okole amarat, okole amarat, okole, džanea sa Zuhälter, muhälter, se deka sve ko pokušinela te izazivinel te diktorašine, te provocirinel, te kerel, i me nane kas te mane, se kas marava, se kas marava, okota dobina nanava. I najopasno mange sine, najopasno sine, ale duj civilno policija, i ate kote so kerava buti ko displej, kerava ine buti, adate ono tamo, duj ale tane civilno policija, me na džanav kaj duj policija. I ola mange, ola te me, ola ne, milicija, da, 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 ko dikhum duj pištolja. Me lav lendar o pištolja, me dav e gazdaske, džav e ketaneste, ova, ova, garderoba, pale avava te. Efta džipija rodena ma, našti te arakhen ma, razumine? I koga dikhea o gazda prijavinda ma. I kote Ordnungsamt Duisburg, Frau Fischer, i kote komesari ko celo Duisburg, policija. I ov mange vakerela: Dževat, ava karik. I romni vikinela ma Ordnungsamt, da, vikinela, Dževat, ava karik. Ola džanena kaj me nikad na provocinava, nikad se to. Ti kozom ale tuke bare, ka phanlove najviše 7 berš. Pa so te kerav? Ja, vakerela, tu ka vakere kaj sijan tu amenca ko Kamp Lefort, ko restoranti. Tu na kerdan buti. Ola zajedno džene ko Kamp Lefort isto kozorca, o komesari kote Duisburg, ov da mora te vakerel ko Kamp Lefort kaj ine ko lea ko restorant. Iklem ko sudo. O milicija tužinena ma, ono tamo, mange na trebela advokati, i ko sudo ko iklem e džuvlja pučea: Kote kerea tu buti, sa Germanja? Ja, me inum Ordnungsamt ko Duisburg, so? Ajva, Dževat sine amenca ko restoranti ko Kamp Lefort. I okole pučela le: So kerea tu buti? Komesari inum ko policija ko Duisburg. Pa vakerela so? Ja, vakerela, ov ine manca ko Kamp Lefort, ko restoranti, ov na kerda buti. I dobindum fraj. But vredinela, bičhijum kontakt, o tu but, ja. Agjaar, pošto ko adava tu kerea sine buti sar Personenschutz, znači, na samo sar bodyguard, nego sar Personenschutz kerea sine buti, isto kerea sine ko razna klubija, ko kasino kerea sine buti, adava me da džanava. Agjaar, dali isi tu nešto ki misla, jekh slučka, primer, kote so ine tuke totalno neugodno, totalno te vakerava kana ko ačhilo te gogja? Evo, e Romendar ladžandinum. O Roma mangle te keren ma te zajebinen man. Izvina so vakerava, ama ka dav tumen jekh primere, kerava ki Holandija buti. Ki Holandija kerava buti za Personenschutz. Jekh manuš alo, vakerda mange: Dževat, kerda, molina pe tuke, akale na mukina le ko kazino andre. Soske na mukina le ko, adava državno kazino, razumine? Nae privatno, državno kazino. Soske ko državno kazino tu mora te de to pašoši. I ola vakerena mange, ov vakerela mange: Dževat, dikh, na mukena me amale, upravo me džuvlja andre. I me džava e šefeja ko šape, kova razlog tu na mukea leste, ose. Vakerava, ov tano manuš, ono tamo. Ama Holandžanja, Evropeja manuša, zeer inteligente manuša. Vakerela: Dževat, ava ko biro upre, i me džava ko biro, koga dikhava, vakerela: Dževat, dikh, falsifikat pašoši tano. I me džava, iklovav leske avrijal, pa dobro, vakerela, sar šaj te kere man ladžake doboka, man isi ma doboka poverenje ko državno kazino, a tu man hovadan ma, a tu džanla kaj falsifikat, soske tu na vakerdan mange ma te kera problemi, ne. Aka but džene, ne, na, o Roma samo, na, ko kola javer niko, o Roma. Ama dali, primer, mo pučiba sine, dali, primer, ine tu nisavo, ajde vakerav, nisavi slučka kote so margjan tu privatno, te vakerav, biznis, objasni to, da. Me marav na 1 milioni, 1 milijarde. Ama mardo pe milijarde samo džane soske, bućate. Amaro sistem tano, ma zadina mo maro, i ma zadina me familija. Tu so kere avrijale, so phire ono tamo, kola ti kako džane, kola tiri majmuna. Na dikhlem, na havdum, na vakerdem. Ama mo maro na sminela niko. Me familija niko na sminela te zadinel. Ka vakerav tuke. Togaš ine but džene na džanena, togaš ine ki Nemačka, sine Englezija, Amerikancija, Francuzija. Znači, kede ki ono Vestfalija sine Englendija. Evo, togaš ko čito pe te kera buti, ikline mange bi džene Englenda ko udara khuvena, dam, da te mukav len andre. I o gazda sarine phandena pe ki soba andre. Me iklova, koga dikhea bi džene, me so odma so phradum udara, na udžardum, me odma ko mariba, pa, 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 pa. Te džanea, na džanava dali isi okola specijalno nočakija, tikne ola, odova kaj so phravea le. I samo me o nočak ikaldum le, adava sa lenda, da, da, da. Više džene Englende sa majndum len ki phuv. I ki phuv koga majndum len tani, ale efta džipe, ofto džipe policija, vakerela: Dževat, so kerdan, ka sar šaj majndan len. Ja, neko khuja len preja, vastenca, nočakonca, više džene peradum len sa tele ki phuv. I koga avena posle, o manuša vakerena tuke: A, o Dževat, me ka pomožinav. Me, man isi ma jekh sistem. Me na nadinav pe nikastar. Me nadinav pe samo mandar. Me sako ko isi ma nesavo problemi, me završinava korkori. Me na mešinav me familija, ili me familija te vikinav, ili nešto te javer, naj, me završinava samo korkori. Nikas na mešinav. Znaš, ja, samo mešinav, me da dikhlum tuke akcija, znači, dikhlum tuke akcija i šaj samo te podržinav kova so tu vakerea. Stvarno da, poviše dženencar mare. Akana, vi džene šungjola jekheske kova so nane, te vakera, ko akava, ki akaja bronža, neli, na kerela buti tano, but. Soske amen ki adaja bronža na kera buti, ali jekh manuš kova so kerela sar Personenschutz buti, sar bodyguard buti, ko eminentna personja, znači, pazinela len. I te kako i 20 personja normalitet. Ko Helmut Schmidt kerdum buti, ko NATO kerdum buti, ko Francuska, ko NATO, ko Evropa kerdum buti. A na mangava te vakerav but, ama ka vakerav tuke akana, isi ma pravo ki penzija inum, ja? Togaš, soske, izvini so ka vakerav, smetinav, soske amari buti ine asavki, na sminav, ni mi romni te džanel koj džava, ni mo čhavo na džanela. Mi familija, soske amare Roma man pogrešno razuminde ma. Soske mi buti ine, na sminav me te vakerav kote bešav. Većinom džanena kaj me bešava ili ko Duisburg, ili ki Belgija, ili ki Holandija, ili, a niko na džanela kote bešava. Samo džanena soske tu marea tu avrijal, ono tamo kerea tu, ma tamo te napadinen te romnja, te čhaven. Amari buti ine but opasno. Na sminav ni te vakerav, me me romnja nikad niklum avrijal ko centar te phira. Me samo dželum ko bijav, ama na sminava ko centar. Soske amari buti ine, amen svako dive maraja amen. Da, da. Amari buti. Adaja tani ti buti, apsolutno. Agjaar, te irana amen akana ko adava, o najglavno so i tano, već inem dosta vreme, znači, ko adresa ka mora hari te kratina. Okej. Koga kerea lafi taro diploma. Me isi ma jekh tikni slika, nadinava deka ka uspina nekako i adava da te dikha. Samo te nakratko. Kozom diplome isi tu, em, me nadinava deka tane tute khere ili tane ko biro ili kaj arakhe? Adava slika tani ko kher sine mande. Ko kher sine, mislinava, neli? Dobro. Znači, ka dikha baš kana te dikha adaja slika, nadinava deka. Adala diplome so tane, adala tane sa prvi dan, drugi dan, treti dan, četvrti dan, peti dan, šesti dan, sedmi dan, i dži ko deseti dan. Akana ka sikav tuke, mange te dikhe deseti dan, i kaj inum prezetniko, dakle. Akate isi ma duj diplome. Isi ma adala slike, ka pokušinav te kerav len, dali ka uspinav, na džanava, soske, Ako na, akate isi ma ko trami, ka anav len tuke, ka dikhen len akate. Šaj te anen, ana len posigate, pošukar šaj te završina adaja buti. So, pakjavan, dikh tane tumen, ako isi tumen, znači, te koristinen o vreme, dikh te o Sifu Dževat Ajvaz anela amenge pe slike, tumen šaj komotno te pišinen, hem te delinen o video, te šaj te ukoristinen pe više manuša. Asavki jekh legenda trebela, znači, te neguina, hem te počitina. Diploma. Diploma deseti dan internacionale, Sifu Ajvaz Dževat, dikh koja berš položinum adate. A kaj tano nešto so najučo, neli? Na, više, završinum sa. Okej. Me dikhava akate deka dosta, ajde te vakerav, ko berša na sian sine baš najterno. Znači, akava prilično akana ko nesave sredna berša završingjan. So misline, ko kozom berša akava kerdum le? Au. Darava te vakerav. Ko 65 berš. 65 berš, deseti dan. Ja. Akava tano mange, dikhe, kaj inum predsedniko za celo Shaolin Kempo, ko celo sveto. Internacionalno pišinela tuke sa Shaolin Kempo. Ko celo akava, svaka čast, znači, 65 berš, deseti dan te kere, akava tano nešto so pana jekh puti sikavela deka nikad nane kasno, ko kerela pe lafi taro, ajde te vakerav, jekh sportisti manuš kova so uminela hem džanela hem neguinela po telo. Znači, nane niso problemi 65 beršenca te kerel pe o deseti dan. Dali sine ko adava celo, pošto sian tu već predsedniko, neli, ko Internacionalna federacija ko kung fu, dali sine ko adala celo berša nekogaš jekh Rom barem te istakninel pe? Doleske mangava te vakerav tumenge, doleske mangava te vakerav, soske amen isi, bašo ti emisija da, služo vakerdano ko opti ti emisija da. Soske amare Roma, ako phravela da nešto, te ovel le da nešto amare Roma, te ovel le, nije važno dali lokali, dali restoranti, dali studio, dali so bilo. Soske amare Roma džana javere manušende platinena, ono tamo, ama amende na avena nijekh. Na džanava soske adava. Dža ki Belgija, isto ko kova te dža, direkt na džana. Dža ko Dizeldorf, o narodo phravela kafane, lokali, ko na džana. Ako javerende te džana platinena, nija kena, ama amare Romende na džana niko. A po pravilno trebela te džana amare Romen te vazden upre, ola na džana niko. Na dikhlum me pana amare Romen te dičhina pe. Isi amare čhave, inteligente, a ze inteligente isi amen. But moderno čhave isi amen. But moderno čhave isi amen. Doleske me mangum pana togaš isto ko Dizeldorf, me mangum te phravav samo e Romenge klubi, e romano znamje te ingalav upre, ja? Te lav te khedav e čhaven, e čhajen, te za te dav len mi tehnika preku mandar, internacionalno, soske me inum predsedniko. Doleske mangava te objasninav but dženenge, ola, me inum predsedniko, me so ka vakerav, adava ovola. Dali me inum cigani, Romi, nije važno so, me inum glavno. Ola zavisinena mo pečati, mo udarco, mo kova, so kerava me, adava važinela. Adava trebela te koristina, neli? Pa ke adava mangava te vakerav tuke. Agjaar. Me džanava deka tu na samo internacionalno, nego ki Evropa da sian sine, neli, evropski majstori sian sine, duj puti, mislim. Duj puti, duj puti. Majstori. Ja. Kote? Duj puti Evropa majstor sijum, duj puti Evropa majstor ko Shaolin Kung Fu, Shaolin Kempo. Ko kickbox, džanea so da kickbox. Ko rukavice, ko da se, ko kickbox. Taj, ova kena peske full kontakt, light kontakt. Da. Dali full kontakt, tu već kergjan isto full kontakt, da, neli? Ja, ja, kerdum adava da, isi ma slike da, isto, isto, ko full kontakt. Da, pa adaleske dikhlum baš deka ko full kontakt, me da, problemi sine ma, jekh problemi sine, soske mo čhavo, soske sa so sine ki Amerika, so sine ki Kina, me sa redindum o kasete, sa snimindum. Ama mo čhavo denda len pe amalenge, sa o kasete mre, sa phrdinda len, sa ko video sine ma. Šteta, te džanav sine, me ka sniminav. Me sijum sine, sar so vakergjum, me sijum sine ki škola već dosta berša, me dingjum isto ko Hochfeld, sine o Uwe, ja, Uwe. Ja, sine but kratko i džaja sine, pošto ine tu javera obaveze, i adaleske džanava, znači, but šukar pamtinava deka sijan sine ko but thana hem but škole da sine tu. Hem, akana dali panda adala škole isi tu li, kozom škole, so kere akana momentalno? Kola aktiviteti? Šužo muhabet akana vakerela, baš šužo muhabet. Akana sijum me ki penzija, me dobinava penzija, preku Personenschutz dobinava penzija i preku sport. Ja, me kerava sport, ama me sijum ine prijavimo, isto mi penzija dobinava preku sport em preku Personenschutz. Ama me bavinava pe akana pale isto, isto me ko društvo džava ko treningo, i plus kerava pale buti pale, akana momenti sijum ki Bethesda, kontrolinava celo Bethesda. Ki Bethesda kate amende ko... Da, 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 i koja i bolnica. I bolnica. Da. A panda li kerea buti sa... Kerava, sa kerav khere. Me našti bešav khere, me mora te dvižinav pe, mora te me dikhloj narodoja man kontakt. Soske me amala tane, kotar o 18 berš dži ko 51 berš, sa terne čhavenca isi ma kontakt. Pa dobro, ti buti me džanava deka sar Personenschutz, sar bodyguard, save na razno manušenca sine tu buti, dali bi preporučine adava isto primer te najpašenge, asavki buti te kere? E, ka vakerav tuke adaleske mo čhavo mangla adaja buti te kerel. Me leske vakerdum našti te kere tu adava buti. Akaja buti amen so keraja la, tu mora te ovel tu but bare disciplina, but mora te ove spremno, na smine te ove agresivno, na smine te ove nervozno, tu mora but disciplina, mora te studirine e narodo, soske alo tano te kote. Alo te dikhel tu li, te provocinel tu li, te mare tu li, tu mora te studirine le, kotar o miris te dikhe le soske alo, odma te ove spremno. Da. A mo čhavo adaleske našti adava sistem, o mo čhavo tano ov da agresivo, ov na mangela te mare tu. Soske dija, nae stvar tu samo te mare tu, na samo te ovel tu te džane, tu mora te ovel tu godi da. Da, da. Ko akava, znači, ki akaja, mangava te koristina akaja šansa isto te pozdravinav i te čhave da, kova so džanava deka le da isi, mislinava, dujto dani završimo, ali ov cidisalo taro sport, prosto soske, neli, familija promenila ponekogaš manuše, ake manuš ponekogaš svesno, znači, fokusirinela pe hem rešinela te ovel familijarno manuš. Ipak, povezime tane dosta. Moment, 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 moment. Me da sijum familijarno manuš. Ama samo mi buti tani asavki. Da, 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 me vakerava ov namerno, znači, svesno odlučisalo, pošto dikhlja tutar deka non stop avrijal sijan, nane tu, znači, zavisnela, nane sa isto romni. Na manglum akana adava te vakerav, ali okej. Slobodno vaker, ama živine ki evropsko život. Slobodno vaker. Plus khelel uloga savi romni si tu. Da, da, agjaar. Dali ka dozvolinel tuke, dali na dozvolinel tuke. Akava isto džala normalno sekole manušeske kova so, neli, dali sportisti, dali muzičari, dali kova, sekaske, akava tano glavno, prvo te arakhe partner prema tute kova so šaj, znači, tuja asavko nešto te akceptirela asavko životo. Soske i kraljica Elizabet vakerda: Ako čhavo školovan ti, i čhaj nane školovane, tu našti te razumine tu nikako. Ili obratno, i čhaj tani školovan ti, o čhavo nane školovan ti, našti te razumine. Tu mora te ovel tu pasedno, tu na trebela te diskutirine, samo te dikhela, so dikhea tu koja čha tuke dosta, tu na trebela te diskutirine više. Seko rodela po stili, po ideje, po kova. Apsolutno. Kere lafi već, ako smejna te otkrina, već tu ko samo početak. Kozom berš isi tu, znači tu paše 70 već džaja, ali o sifu Dževat Ajvaz isi le panda ko životo nisave cilija, nisave sportska cilija, taro sportsko aspekti, neli? Dali panda nisave cilija isi tu, so neostvarimo? Ako manuš nane le cili, nane le ideja, ov našti te živinel. Tu mora te phere ti energija, korkori te phere ti godi, soske but, kana ka manga te vakerav but dženenge, soske ka but džene na džanena. Šaj tu da na džane, ama izvina so ka vakera, ov i tano piramida, o manuš i tano, ja? O manuš i tano koga bijangola, i avela ko prvo puberteti, ko 14 berš, 13 berš, ko 40, ko 50 berš, avela tano dujto puberteti. Ja? I tu ko 50 berš, ako tu na diskutirine, na iklovea gra, na dvižinea, da na kerea, jekh strana i godi posle blokingola. Ko 60 berš, 70 berš, avela sa tikno maksimi. Ja? A so trebela te kere, ko 50 berš, tu kontakt e narodoja, te dvižine tu, te diskutirine, te kere to, da bi te phravgol okoja strana ti godi, da bi te ove terno i te osetine tu pana karijera. Znači, akava rešinela jekh problemi, kova so mangum te pučav tu, so mukljum po odoleske, te otkrine te tajne, soske, so ikerela tu vo kafit, ali akana već tu odgovoringjan deka manuš trebela, znači, ko 50 berš te promeninel, hari tu poviše manušenca te komunicirinel, te umešinel pe ko manuša, te, neli, te širinel po krugo e manušenca kaj so dvižinela. Amare Roma, soske amare Roma, izvina so ka vakera, 50 berš ola cidena pe palal. Kote čhivena pumaro, ola čhivena pe, mande isi ma unukija, mande isi ma. Ola džana ko unukija, pumaro ljubav, irande sa ko unukija khere, ko unuko, e tu kova beše khere, tu nane tu volja te urave, tu nane tu volja te tuširine, tu nane tu, tu sa isto, tu blokirindan ti godi, tu više na džanea so kerea lafi, ama ko isi tu kontakt avrija, ko sport, ko kova, tu džanea sa so kerea lafi. Tu na blokirindan i godi, automatski phradan okoja strana da. I tu osetinea so sa terno, 36 beršingo, 35 beršingo. Soske me, šaj te kera lafi o svakome. Koja tema mangea, kotar ljubav, kotar politika, kotar istorija, kotar kova, soske manuš kova phirela ko celo sveto, isi tu narodoja kontakt, okolese siklovea jekh lafi, kota siklovea jekh lafi, kota siklovea jekh lafi, kota siklovea, i sa i godi ka ola tuke. I kova džaja ko društvo, tu diskutirine, tu na ovea ladžake, tu džane, tu odgovorine leske, ko pitanje so trebela leske. Apsolutno. Te irana hari pala ko celokupno, znači, tri akana autobiografija so već akate, već skoro duj cake kerea lafi. Dali nekogaš konfrontirindana, dali iljalan ki ideja te vakere, okej, trebela te dikhav nešto amare Romenge, te istaknina amare Romen, te ikalav len hari angle. Me dikhava deka tu videa kerea but često, pokušinea te, neli, entoa, te de jekh sila amare Romen, te irine amare terne čhaven, amare Romen, te pokušine te ikalen taro tradicionalno misliba, te čhiven pe više ko racionalno misliba, te phirene vremea, te uklopinen pe, neli, e narodoja kaj so živinena, ko adaja sredina te uklopinen pe, te na oven više te unazadime, nego te džan angle, hem red reda. Akava dikhava but često tute ko te lajfija. Tačno. Ali dali ko vreme te vakerava akana ki ti karijera, dali nekogaš mislingjan te prave ki Evropa da nisave klubija, nisavo romano nešto te kere e Romen? Te objasninav tuke, tu džane, korkori ka amende više, amare čhave tane akala moderna čhave, tane inteligentna čhave, školovanda čhave, isi amen so phiravde čhave, isi amen džuvlja, murša isi. Ja, olenca šaj te razuminen, ama but dženenca 70% našti te razuminen. Soske ola tane ona obratno mislinena, ola tane mangena te keren peske tu, ma sa amen kusuri, izvini so ka vakerav tumenge sarinenge. Tu akana khude akana, amende isi amen jekh virus, isi amen jekh virus, khude sa akana ko muslimansko, ki Biblija, ko kova. I religija, i vera, tu šaj te kere ti vera, niko na zabraninela tu, ti vera tani isto sa jekh meditacion. Te smirine te živce, to ono tamo, niko na zabraninela. Iker ti vera, to kova, dali biblijaši, katolici ili muslimani, nije važno, to iker. Ama tu mora te dokažine ki kote so živine, tu mora te ove pasindo e džuvlenca, e muršenca, e narodoja, tu mora da e kultura te le, soske amare Roma vakerena, amen ka našav gol amari romani karijera. Amari romani našti te našav gol. Soske amende ko rati tano adava. Amare papija kerda, amen keraja, mo čhavo da kerela, me unuke da kerena. Adava našti te našav gol. Ja, adava i ko ačhola. Ama mora tu te pasune ki evropsko sistem ili ko svetsko sistem, da bi tu šaj te uspine nešto upre. Primer akana. Izvina ka so ka vakera. Primer, ke tu klano, primer, tu e but većina, isi te amare čhajsa te pomožina. Me isi ame šansa, isi ame pun kova, isi ame profesori, isi ame doktori, isi ame, soske amen mora te dikha i škola. Ja, i škola. I škola koj isi tu završimo, ka kratko akana jekh primer. Niko na džanela kaj inum Rom. Ja? Niko na verujnela kaj inum Rom. Soske tu džanea sar te ponašine tu, tu džanea sar te urave tu, tu džanea sar te kerel tuke, niko na vakerela tuke cigan. Ja? Ov ka ladžal tuke te vakerel tuke cigan. Ja? Koga tu injan lestar pošukar, pomoderno, pointeligente, pokulturno, pouravdo sijan. E tu džardo ono tamo te završine i škola, koga završinela sa, tu sijan učitelj, tu sijan profesori. E tu šaj te vakeres kaj ja sam cigan, i isto, anea te manušen, produžinea okoleske, phravea, dela okoleske šansa, okoleske dea šansa, okoleske dea šansa. I ka uštena upre amare Roma, šaj te uspinen. Ama amare Roma isi len hari negative manuša, izvini, ka so ka vakerav, soske sakoš negativ, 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 negativ. Tu na dea nisave terne čhavenge nisave šansa, nisave čhajenge na dea nisave šansa, tu na dea nisave čhavenge primer, tu uštel upre. Tu so trebela, tu trebela te pomožine adale omladina. Akana ki Evropa, ki Evropa, naročito ki Evropa. Amen e Romen isi amen 99% sa. Škola, parencar, ako nane tu pare, o gradi financirinela tu, dela tu školake, dela tu sa, isi tu kake, sa tumen celo so sastav, me tumenca pale vakera, me tumenca dičina pe, ki škola bičhalen, učinena nemačko, bičhalen, akate so završinena dokumenti leske, so trebela leske te završine, sa so trebela sa kerena adava. Ja trebela te platini. Isi amen 90, a me pa či platinajne togaš, ama tumen sa dobinena sa gotovo. I amare čhave 99,9% isi len šansa za sve. O Jahudija uspinda, sar uspinda o Jahudija? I sloga. Kote dikhlan tu Jahudija te negative te kerel? Me kerava lende da buti. Kote dikhlan Jahudija šiše te kerel? Kote dikhlan o Jahudija te čorol? Kote dikhlan o Jahudija te kerel komari? Kote dikhlan o Jahudija te marol pe, te khuvol pe, te kerol pe? Kote, sa so dželum me, sa arakhumen sa tane sa milijardera, be, ama so kerena ola? Ola so kerena, sa po gešeft kerena zaedno, pe politika i kerena la zaedno, i vazdena pe upre, sa upre vazdena pe. E, celo sveto le lela, na samo i Evropa le lela, celo sveto i kerdela. I ki bivši Jugoslavija i kerdela, i ki Evropa i kerdela, i celo Amerika i kerdela. I ola tane najbare tane ko celo sveto, samo i sloga. Me nadinava deka but kratko neka dželo mange akava vreme, mora te vakerav, mada, ali amenge alo sa te pre 10 minuti si. Bare mange. Soske but fino me pozdravinava ujedno sarine, posebno ake me bručete Samsone, o Samsoni, e se pozdravinava tu isto, o Bugari. Hem kerava normalno, selami kerava sa amare dikhutne. Sifu Dževat Ajvaz. Duj sakja nakhle, ka vakere 20 minuti si. Okej. Sigate džala, pošto, prosto razlogi, osetinava but fino. Isto me da. Ja, lafi, znači, aj ka vakere bešaja negde ko jekh kafiće, pijaja jekh kafa mave. Onaka keraja lafi, a pritom isi amen adava privileg so dikhena amen but džene, hem but šuže komentarja. Znači, o komentarja tane but šukar. Već 88 džene delinde. Znači, akava tano jekh isto. Manje sasto. Manje sasto, ne. Sasto, dži ko sa o phralja kola so podržinena, znači, na samo amen, nego i tu da, kola tane, na samo me gostija, nego i te gostija da, kola so šuže komentarja mukle, hem sar posledno te vakerav, neli, jekh ključno lafi te dav tuke, so bi tu preporučine amare manušenge. Tu već vakergjan akana nešto, ali kova tano jekh, ajde te vakerav direktno, jekh, te de len jekh šukar pravco amare ternen pogotovo. So bi tu dene? Mande mo mislenje. E terne čhaven. Koleske stalno kerava ko Facebook da buti, kerava lafi, i ostalo da kerava lafi. Amen o Roma šaj te uspina, amen siem sposobna, amare čhaja šuže, o čhave šuže, amare inteligentija, pedanta. Amenge samo trebela e škola. Ja, e školaja, bi školakoro amen našti te uspina ništo. Dujto, amen mora te ikera amare politika. Ako ola vakerena amare Roma čorena ko ono tamo, ama ko sveto, ko Evropa, bi politikako našti te ušte upre. Soske politika vazdela amen upre. I amare politika ko uspinda nešto so naročito dikhava kaj o euro, ono tamo, seko nacija pokušinela te kaptinela adala pare, pe džanava ko NATO preko 23, 230 milijarde euro isi amen e Romen, više isi amen, me da džanava ko apti da vakerem, ola akana mangena te len 16 milijarde. Ama ola dena len samo doboka hari, ja, akana ola marena pe paše ko ka lela adala pare. A verujn ma so vakerava tuke, but džene ka pokušinen te len, ama niko na lela le, soske kova predsednik, kova posle, kerena minus, amen na dobinea o pare. Tu mora te ove doboka inteligento Roma, ja, jekhe džene te čhiven le, te lela džano pare, te podelinen kole državake, kole državake, kole državake, te šaj te amare manušen te vazdinen upre. Okala seko buninena pe, marena pe, koj dikhea ki kraj kaj niko ništo na dobinela. I škola, e čhavenge molinava len ki škola, i diploma. I koga završine i diploma, tu mora te ove selbstständiger, selbstständiger mora te ove. Korkori te prave, kova ono tamo, korkori te prave. I plus, mora te dža te cili, to cili. Soske ka kerav tumen jekh primer akana, izvina, has to vreme lava. Na, na problem. Sarine vakerena, kova ma kera, kova ma kera, na kera, kova naj, me ačhilum mi ciliste, me na havdum nikasta mi cil. Soske sveko manuše isi le po, to si to cili, isi te romnjaja to brako, to cili, ti ideja, to ono tamo. Okova isi le po cili, pi ideja, okole džuvlja isi la deo ideja. Me našti te havav okolen koga nane mo cili. Me mora te dža mi ideja, mi cilija. I pravo te dža mi cilija te živina me so mangava. Soske ako kerava riziko, kerava la me korkori. Ja, ama većina amare Roma mora te oven po amaro cili, džuvli mora te ola po cili, upre te ol te ušte. Te phraven po dućane, pe kova sada. Akava vakerela le nikoj vaver, nego vakerela le jekh manuš kova so uspingja pe životoste sa. Keda vakerava sa, znači na preterinava la uopšte, nego čačipnaske uspingjan sa. Hem i trebela da te neguina adava, hem trebela da te šuna, hem trebela da te počitina akava so tu vakerea le, pošto angla amende, jekh taro amare dikhutne već but šužo komentari pišingja, vakergja privilegija i tano asavke manuše te pendžare, i me avdive osetinava privilegirimo, na samo so pendžarava tu, na samo so aljan akate, nego privilegirimo sijum te šunav nekoj te del savetija, te delinel savetija ki amari romani populacija, kova so ko životo uspingja maksimalno. Sasto. Ja, mangava but baro, sasto, znači, te zahvalinav ma so tu prihvatingjan mo poziv, so aljan mange, aljan mo gosti, so avdive bajrakerdan amari programa, bajrakergjan avdive amaro šajipa. Hem nadinava ma deka akava posledno nae te ovel, nego ko javera prilike sigurno amen pale ka dikha amen, normalno na ka ovel više tari biografija taro Sifu Dževat ka kera lafi, nego ka kera lafi taro savetija, jekh manuš kova so ko životo uspingja, sar, save savetija bi del amare ternenge, verujem deka me neguinava asavko nešto ko amare manuša kola so anav isi len. Narodo akate ki Germanija asavke manušenge čhivena doboka bari titula dena so čhivena lenge ulice ko lengere anava. Tačno. Lengere anava dena asavke jekh bari titula i amen za žal, ili me smatrinava adava deka amen da ka ava ko adava, so ka počina amare Romenge te da titule, dali ka oven akana škole ko lengere anava, dali ka ovel sportska, karatistska škole, judo, ili pa, ka vakerava akana, tu adava so već kerea le, prema tute te vikinel pe adaja škola, te da jekh tikno akcenti ko akava, da bi te šaj ki istorija andre i romani te khuven asavke manuša sar tut. Me akaleske dava bare vrednost. Ov sasto, ama me tumenca but dičina pe isto, sa celo to manča. Ja? Akava ki Evropa nane, na postinda ki Evropa, pana tumen sine jedino. Isi ki Evropa televizije kola ono tamo. Isi akava sistem, samo ola kerena parenge, ja? Ama tumen kerena koto gradi bizo pare. Adava tano but, but vredinela amare, naročito amare Romenge, so šaj te pomožinen le. Me zahvalinav pe ujedno tumen da so vikinden man, i oven saste, i sa te publikake, i sa te narodoske, i sa te familijake, isto me familijake, i sa e Romenge. Doleske mangava but baro selami, but baro pozdrav sarinenda. Samo akava mangava te vakerav. Me ko celo život, kaj dželum ko celo sveto, me nijekhe Romea na košlu pe. I nikad nijekhe Romea me na mardu pe. Ja? Nijekh, nek ikloni sa o Rom dali me košlu pe ili mardu. Javerenca milijarde puti. Ama e Romenca me ponašindu pe, sa te vakere, me phralja, me phenja, me amala. Adava šaj me da te podržinav samo, soske me da na šungjum ki mi rečež, nikoj na iklilo, ama adava dikhilo pe i taro komentara da nikoj na pišingja ništo lošno, koga kerela pe lafi taro koj eminentno legenda, romani legenda, Sito Dževat Ajvaz. I mange na ačhola ništo javer nego samo te zahvalinav ma pana jekh puti so sian sine mo misafiri, hem nadinava ma deka javer puti isto ka ove mo misafiri, soske tu ine but rado viđan gost, vakerena o gadže, ki amari programa, ki amari televizija. O, mange sasto tu da i pozdrav sarinen mandar, i sa celo te publika, i sa te amalen, te prijateljen i mandar, i sarinenge but baro pozdrav sarinendar. Ov sasto. Nema. Prijatno, prijatno. Pa ke dikutno, ake akala sine, znači, jekh legenda romani, kova so trebela te stvarno da te šuna, hem te la ko obzir, keda kerela pe lafi taro asavko jekh eminentno personi kova so pe životose sar so najavingjum već doboka uspengja. Asavke savetija samo šaj normalno manuš te akceptirinel, te šunel, hem te pokušinel ko pe cilija te kerel buti. Akava sine jekh tikni amari, te vakerav, programa koja so pokušingjem amare romane legendenca te kera. Amen ka oven amen asavke pana but programe planirinaja ko amare programe te aven, znači, asavke romane legende. Amen planirinaja isto romane boksera te aven, romane fudbalera te aven, hem retre da javera da, neli, muzičarja, kola so mukle trago ki romani populacija, sa akava isi amen ko plani. Me nadinava ma deka tumen zadovoljna sien sine, me sium ko zadovoljno, nadinava ma deka o Sifu Dževat Ajvaz isto tano maksimalno zadovoljno. Mangava, znači, samo te apelirinav dži ko sa amare Roma, deka akana nedela ka ovel amen jekh isto baro manuš, znači, ko 4 o sati, nedela ko 4 o sati, ka ovel, znači, amencar o Gratan Pukson. Manuš kova so mukla trago ko političko sektori, kova kerela pe lafi panda taro 1971. godina, kote koga ande, neli, amaro romano prazniko, 8. april, kova so ine ov da jekh delo taro adala manuša, ali poviše ka šuna, znači, nedela ko 4 o sati i posle adava ko 8 o sati ka ovel amen pana jekh programa, ali o reklame ka mukav, znači, ka oven informirime. Mange na ačhola ništo javer nego te zahvalinav ma sekaste poedinečno, izvinava ma ako nekas preskočingjum, na čitingjum, znači, leskere o komentarja, sigurno ka opravdina ko javera prilike, ačhen mange Devlea, oven saste so sien sine amencar. Prijatno.